Ég heiti Ólafur Darri Ólafsson og þú ert að hlusta á Tvo fella. Góðan blessan daginn og verið velkomin í þátt nummer 24. Ég heiti Óli og með mér Einar Ingi Ingvarsson og í dag erum við frábæran gest, það hann Ólafur Darri Ólafsson. Blessar. Hæ. Blessar, velkomin. Takk. Hvernig hefur það? Bara ágætt. Já, ekki? Jú, ég er smá búið að stressa en dagur en nú er ég bara komin í tillið með ykkur. Já, geggja. Alltaf gaman í tillinu í okkur. Já, já. Gleim alltaf gaman í dagur. Já, ok. Það er bara enga myndaðalega hérna, nei. Við sitjum bara með kolsýrt vatn og jólaöl og hérna kósi. Kók og alls konar skemmtri. Var að styttast í jólin, ertu mikið jólabarn? Ég var það ekki, en ég er alltaf að verða meira og meira jólabarn. Já. Ég er náttúrulega kona mín er mikið jólabarn og börni mín eru börn já. Og líkum jólin þar að leiðandi jólabörn svo er ég að fá kvolp, þá verður maður bara það er ekki hægt annan að vera jólabarn nice. Þannig að ég myndi segja að verði bara mjög mikið jólabarn nice. Hvernig kvolp er það? Hvernig kvolp? Það er tegund sem myndir Cotton de Tully eitthvað slags tusku hundur viðbjörslegt grútt sko eitthvað smá sem, já ok, Rúnar kýrja svona, það er greinlega ekki líkt hann. Ég veit ekki, ég veit hunda, já einn hund sjálfur. Hvernig hund? Golden Retriever. Já, fallegur hundar. Já, kött sko. Einar kött. Það er alveg eins og hundur sko. Já, ok. Næsti, já. En er það tík að rakki? Þetta er tík. Tík, ja. Næs. Nei, þú, hvað? Ætli nokkuð að fá kolpa? Er ekki búin að... ekki bíli, ég ætla nú bara, hún er 30 mánaða, ég held að já, kannski senna ég ætla nú ekki að fara að innlega það stress strax sko. nei ég er múin að fylgja sem ég á móður hennar bara þú veist, það er svo sex brjálæðingar alltaf allstaðar í kring það er bara ótrúlega gaman að fylgja sem þessu nice. Það er sérst, vinir okkar eiga móðurna já, okay. Og þar lendi erum við búin að vera kannski innvinklaðari í þetta ferli heldur en að maður hefði verið undir veljum kringstæðum. Fengum að velja okkur kvolp og þú veist, fengum að fylgjast með þeim og það er svona breyttist hvert við okkur langaði að velja og já. Er mjög ánægð með það. Þú veldið svona rólegan eða svona mjög svona hún er ótrúlega sko, veit ég hvort ég að segja róleg, henni veist mjög gaman að slást sem ég bara hundar verða að elska slást. Það er bara, það er svo gaman að slást við hundar leikslæður og henni, já, akkurat, þú veist, það sem að er svona ekki glefsað en svona notað tennurnar. Og hún er mjög góð því, en hún er ekki til dæmis að gelta þegar fólk kemur í heimsókn eða eitthvað svona. Þannig að mér líst mjög vel á þetta. Hún er bara búin að vera hjá okkur í mánuð. Já, ok. Eru búin að nefna hana? Vafla. Vafla, geggjana. Næs, geggjana. Mér og eldri dóttur mína hefur dreymt um að eignast tvo hunda og skýra það vafla og rjómi. Rjómi var þetta að koma. Eða? Og svo ég kött sem heitir sulta. Já, rjómi og vafla og sulta. Ég heyrði, þú varst í einhverjum útvarstætti en það sem varst að smakka sultur. Alveg, það var nú reyndar bara, ég átti ekki að vera þar, ég bara tróði mér í útsendingu. Það var geðveitt, ég ætlaði að góða sultur. Neha. Albert, þetta er Albert hans Bergþórs, hann að söngvara. Já, ég bara og sko skrýtnar sultur sem að engi fer og hvað var það með það, yngi fyrir að var alls konar epli og eitthvað og súkkulega líka. Jú, súkkulega það var, þetta var geggja sko. Það var ótrúlega næs súkkulega það var ánægð með þetta glas. Já, ok, já. Jóhann frændur mér sem byrjina hann er alltaf eitthvað safnum ykkur svona hann er að reyna að finna stærsta svona könnu það er fæður það næri það. Nei, þetta er bara mjög fint. Og svo nei, hann er stóra hendur og það svona, passar þetta allt. Já. En hörðu, við varum að tala um PlayStation 5 í naðan. Já. Það er bara eitt af því fyrsta sem þú sagði mér bara, ertu maður að fæða PlayStation 5? En þannig að heldur þú að fá þetta í jólagjöf, PlayStation 5? Það fæst ekki neins þar auðvitað á landinu. Ég er ráðstar. Ég bara, já, ég byrti guðs. Já, kannski ekki alveg byrti guðs. Það er kannski svolíti. Já, ég hef alltaf gert það sko. Gekja, þú meðst að talaði fyrir tölvöka ekki, Assassin's Creed. Jú, ekki, ég hef talaði fyrir nokkra. Ég talaði fyrir Assassin's Creed og For Honor. For Honor? Já, það varst það þú. Það eru nokkri leiki sem að ég hef það varst þú gæði sem talaði íslenskuna? Já. Það var einn upphásleikur nefnir mér og við varum alltaf í honum. Það varst, nú. Þannig ég hef svona gert nokkra. Já. Og ég er mjög skemmtilegt núna. Ég var bara að talsæta núna fyrir svona viku síðan. Er vinur minn að gera leik fyrir hérna Facebook. Já.
fyrir Oculus Quest, þannig að svona VR leik. Og ég var með öðrum leikar að við vorum á Zoom daginn að leika hennar í rauninni bara búa, hann er að búa til þann leik, hann kemur út eftir kannski hálft ára eða eitthvað. Ertu að leiki honum eða ertu svona, ég er leiki honum, sérst, ég er svona í svona búning og er svona eina manneskjan í leiknum. Er það svona smá svona saman tilfinning í þessum tölvleik sem hún segir, Facebook tölvleiknum, er það alltaf svona líkt eins og að leika svona smá svona eins og BFG eða er það? Já, það undir venlum kringstæðum hefðum við gert motion capture. Já, og hefði bara farið til London og við hefum tekið einhverja tvo dag í stúdíói og en svo er þetta þessi mocap heimur eru einnig alltaf að verða fullkomnar og fullkomnar. Þannig ég allavega enn sem komið hef ekki farið út. Ég veit ekki alveg hvernig við gerum þetta, hvort að persónum verður bara teiknuð úr því sem komið er, en við sjáum til. Ég meina ég fyrir til dæmis Assassin's Creed þá þurfti ég náttúrulega ekki gera það, en Guðmundur Ingi bekkjafélagi minn úr leiklistskólanum og bara svona eina mínu bestu vinum, hann leikur eitthvað að hlutverkunum í Assassin's Creed, leikur hérna Sigurð. Já. Og hann var út í Montreal, fór í margar vikur sko í mocap til að mocap alla sína senur og... Er það fyrirtæki? Nei, mocap er sérst í rauninni motion capture. Já, það er tæknin sem er notuð. Það er fyrirgeð. Veistu hvað það maður? Veistu hvað spilum við eitthvað töluleiki? Já, þetta töluleiki. Já, ok, ég er alveg, þetta er notað mjög mikið töluleiki. Ég er búin að detta þessu úr þessu. Það er einn af mínu draum að leiki töluleik. Er það? Leiki töluleik? Ég sá bara hvernig að voru leiki Spiderman töluleikinum og það svo. Þegar ég var að spila töluleiki, ég hafði fannst svo leiðilegt að spila story einhvern veginn. Ég hafði ekki þolinmæðin í það sko. Nei, það er svo gaman. Og ert þú hættur að spila tölvleiki? Já, bara Óli sko, mál með mig. Ef ég spila tölvleiki, þá víst, vil ég spila hverjum degi, bara svona taka svona run, skilju. Eins og þeir spila tölvleiki svona stundum á til, bara ég og minnir bara taka ég skil, þú ert svona fíkil bara. Já, basically. Og svo segir maður, Óli, þú kom eitt leik, ok, eitt leik. Og svo bara, alveg bara er veika. Ef ég kaupi með PlayStation Plus, þá vil ég nýta. Þannig ég bara heyrði að spila morgun hérna næsta líka og svo bara. Ok, ég ætla að segja bara mér erist mjög flott hjá hvað þú svona fullorðin og þú gerir grein fyrir þessu. Já, maður verður að skilja. Það er mjög gott veist, bara með svona fíkt. Þetta er mikil fíkt. Já, sko. Ég síðan í COVID er ég búin að leifa þessari fíkt bara að vera svolítið til staðar hjá mér sko. Ég tók hérna, fór að spila World War 2 hérna, Call of Duty. Já. Og bara svolítið svona spila hann bara. Já. Að við spila hann. Já. Ég veit að það er það pingu lítið borð. Já. Sem eru bara svona einhverju vöru, þú veist, bara svona eins og einhverju gámar. Já. Pingu lítið. Já. Já, nei, þetta er ekki vorsó. Mosspitið, þannig að já, þetta er bara svona það sem maður bara endalaust bara drefndur um þér. Ég er alveg hún húgt á því sko. Það er geggja gaman sko. Það er ógeðlega gaman. Og núna á Cold War, ég er alveg svolítið húgt á hún. Já, við þurfum ekki að spila saman maður. Já, það verið ógeðlega gaman. Heið, strýmið Óla í Darða. Ég var mikið til það. Við þurfum ekki að ég var ekkert að horfa í gær. Gunni hennar Nelson var að spila. Já. Alltaf aldrei, ef hann einhvern tíðan býðist til að spila við mér, það er bara nei. Hvað er þetta tapsvara? Ég átti eitt vin sko, sem að, þetta er nú örgulega fyrir eitthvað tíma, það var svona skotleikur sem hétt Unreal. Ég heyrstu með það. Vinur minn var svo góður í þessum leik að þegar við spilum á móti hverjum örum þá drap ég hann svona tvisvar og hann drap mig svona 40-sum. Já. Og eiginlega þessi tvö skitt sem ég náði honum var þegar ég var með svona eins og kjartorku vopn þar sem ég draf alltaf sjálfa mig og leiði ég náði að drepa hann. Ég man ennþá eftir tilfinningur sem fylgdi því, enda hætti ég að spila við hann Unreal. Já. Ég held að það væri svona sama að spila við Gunnar Nelson, það bara svona hann myndi bara drefa mig milljón sinni. Það er bara svo að spila við pappa FIFA maður. Shit, og hann er búin að spila alla FIFA-leikin alveg upp í 20. Já. Og maður er bara svona, ok, þú veist, hann er byrjað að skóla með markmanninu, maður við. Ég nennir sig ekki, sko, þetta er hundlega. En hefur við pröfað en að spilaðar aldrei í Battlefront? Þannig að Jesus. Ég spilaði mjög lítið. Ég hef alltaf einhvern veginn verið Call of Duty ykkur. Ég hef alltaf spilað miklu meira Call of Duty heldur en Battlefield. Þeir Battlefront, er það Star Wars, já, fyrsta. Já, ég spila það. Hann var góður sko. Hann var mjög flottur. Ég og Óli vorum húgt á honum. Það var uppáhalds tölvuleikurinn. Við spilum mikið hann sko. En svo man ég að ég spilaði sko bara á makkan hennar Kotor, hann að Knights of the Old Republic. Hann var ógeðslega skemmtilegur. Já, spila hann. Var hann ekki svona online eitthvað? Það var svona RPG leikur þetta. Ég er búin að gleyma þessu smá. Þú máttu búið karakter og svo var eitthvað svona RPG leikur.
en þú veist, leikur sem ég myndi svona undir venlum gringustum spila, en ef ég spila þá er ég eins og þú ert að tala um, sko. Það er Civilization. Hvað segir þið? Civilization, sem er svona byggja, þú veist, byggja af heimsveldi og eitthvað. Já. Ég er bara í honum, þú veist, ég get farið bara tvolta að hráta í hann, sko. Já, en ég er nett óþólandi þegar ég spila, sko. Þannig að ég er að velja með tímana þegar ég má vera óþólandi. Það er svona svo SimCity. Bara svoleiðis? Já, það er í þeim dúr, sko. Þú ert aldrei... borgir og heri og... Þú ert aldrei voru húkt á en Clash of Clans þegar það var... Jesus. Nei. Ég hef aldrei náð að húkast almenna Mobile. Mobile af svona mobile leikju, kannski Plant vs. Zombies eða eitthvað. Já, það var góða leikur. Það er eitthvað svo pirrandi eitthvað maður að bíða, þú veist, hvað er að gera svona, þú veist, það er svona addiction, bara já, þú veist að bíða núna í hálftíma og þetta tilbúið, þú veist, það er bara, já, svo bara morgun ég get lögur. Það er svo eitthvað. En eins og ég segi, mér finnst gott að vera búin að gera það greið fyrir þessu. Já, já, það er svona líka bara því að bara eyða peningi, það heldur núna eyði peningi myndavélar, skilur. Já. Það er miklu skemmtilega. En líka bara að maður hefur tekið eftir þessu að þetta er svona vanmetin fíkn, hennar tölvu fíkn og já. Bara eins og kannski erum við núna að vera vitna því að fólk er loksins að viðurkenna það að þessi svona peningakassar. Já. Að þú veist, það er ótrúlega, mér finnst mjög óeðlilegt að Rauði krossinn og SAA sem er núna hættir í þessu, en Háskóla Íslands og svo fram við sé að reka hluti sem að eins og peningakassa sem að eru greinilega sko mjög erfitt fyrir fólk sem er við fíkn að standast. Já, já. Mest eitt að hafa, þú veist, Happdrætti Háskóla Íslands sem er, þú veist, einu sinni mánuði dregið. Mér finnst allt í lagi að háskólinn sé í því, en mér finnst mjög óeðlilegt að sé í svona peningakassum og... Já, það, ég veist ekki að væri svoleiðis. Jú, það bara virðist vera þannig, sko. Já, ég hef aldrei, hvað hefur prúfað kassa, er það eitthvað? Nei, ég hef aldrei þorað því. Nei, okay. Ég, það er svona ákveður hluti sem ég bara prófa ekki að því að ég er bara hræddur að ég gæti alveg, að því ég er svona svolítið fíknargur, svona fíkill akkurat. Já, já. En þú voru að tala á hann þegar þú svona, vorst að leika í myndum og alls konar. Ertu þá svona, er ekki munur að því eitthvað svona, einhvern veginn svona að lifa sem manneskjan, og einhvern veginn að leika hana, er ekki eitthvað svona, eða svona smá svona method acting eða, þú veist. Jú, að þú veist, ég sko yfirleitt er maður ekki manneskjan sem maður leikur. Nei. Skilur, þú veist, ég allavega vinn ekki þannig og þú veist, ég hef aldrei unni með neinum sem bara fer ekki úr karakter, þú veist, hefur sagt að þú veist, til þess að Danny Day-Lewis var alltaf í karakter, þú veist, þegar hann var að leika Abe Lincoln þá átti maður að ávarpan sem herra Fossetti og eitthvað. Ja, Jim Carrey líka með hann að Andy. Já, hann að Man on the Moon. Man on the Moon, já. Sko, ég hef aldrei þurft að, þú veist, ég hef aldrei lent í þessu sem leikari og, en ég hef alveg lent í, þú veist, að vera að vinna með mótleikurum sem að fara djúft og vilja, þú veist, reyna að halda einbeitingu sinni og gera það með því að svona klæða sig eins mikið í persónuna hektir. Og ég ber bara mikla veringu fyrir því, það er bara í rauninni ekki svo aðferð sem ég hef notað mikið. Mér finnst í rauninni alltaf bara langskemmtirast að vinna hlutina í svona samstarfi, af því að eðlilega ef við erum að spila saman fótbolta og þú ert hann í fótboltamaður og þú vilt bara aldrei ræða fótboltan, þú vilt bara fá þér friði og gera þitt og þú vilt ekki tala það, þá eðlilega kannski gengur okkur ekki eins vel og ef við gætum rætt hvernig við spilum fótboltan eða hvort að þú ætlar að gefa eða hvort ég er að fara að þanga og svo framvegis. Það skilja hvað ég meina, þú veist, mér erum stundum fundist þegar fólk tekur þessa aðferð of langt að þá er þið í rauninni hætt að vinna með öðrum, það er bara að hugsa um sig og sinn performance og það eru ákveð mistök af því að leiklistin er í rauninni eins og fótbolti, það er hópíþrótt. Og maður finnur það bara best að þeim er meiri tíma og orku sem þú eyðir í að hjálpa mótleikara þínum eða meðleikara að gera sitt, þeim er betur mun þér ganga líka, það er bara þannig. Já. Þannig að þú verður að gefa boltan og svona og þú ert ekkert mikið að gefa boltan eða þú ert alltaf bara að hugsa hversu lengi þú getur að halda varum á lofti, skilur við. Já. Já. Þetta er djúft. Já, það var bara þögn í herbyggju. Fórum við bara í djúpið. Það er einmitt, það hefur verið talað það einhvernig svona í svona podcast, eitthvað svona tips, eitthvað svona
eitthvað niður svona embrace the silence eitthvað svona. Veit ekki hvað meina, í staðinn fyrir að fylla í þögn að þá skilur hlusta manneskuna og hugsa hvað var að segja. Það er annars er svo augljóst að maður er tilbúið með spurningu. Já, ég skil. Þetta er líka að lögreglan notar þetta í yfirheyrslum. Já, bara, hvernig það? Að það bara, er bara eftir að þögnin er erfið. Já. Að fólk vill fylla þögnina. Þannig að ef þú veist með, ef þú veist að yfir er einhvern, þá er sniður að, að segja minna heldurinn og hlusta meira, sko. Að því að fólk vill segja eitthvað til að fylla upp í þögnina, sko. Sniðut. Eftir það búin að gera eitthvað research fyrir andra? Já, þetta lærist mér einhvern, já. Já. Já, en að ég man að ég fór hitt í rannsóknarlögreglumann þegar ég var að gera akkurat fyrstu ófærð og, okay. og við fórum og tölum svona nokkra svona almennar hluti og meðlans þetta, þá nefndi hann þetta og mér hefst þetta helvíti gott, ja. Þetta er alveg rétt en það er líka alveg rétt það sem þú varst að segja, það er alveg, það er nefnilega mjög gott að það er eiginlega langskemmtilegustu viðtölin sem að fer í það sem að fólk er að hlusta og, já, já. Og í rauninni umræðumni þeir bara það, það þróast eðlilega ja. Áfram af því annars er maður alltaf að stoppa já, og fara að spyrja mig hvað svona eins og löðblæði vindi nei og það er mér artistik og hérna nei, það er ekki það er einmitt svona, maður vill æfa sig með langar geta að vera með podcast án þess að gera neitt research eða background skilur og bara segja bara eitt skilur bara segja eina setningu og svo bara flæði það bara svo bara gerst þetta, já. Það er mjög stakk kúl það er skemmtilega stendi langskemmtilega viðtölinn komum bara með einhverju eins og þau varum að tala töluleiki bara... ég bjóðist ekki við að þú var einhver töluleiki gæ það er langskemmtilega nei, ég meina, þú veist og, ég er ekki með töluna til þeim heima á mér nei, okay. töluna, ég meni á skrifstofunni þetta er ég bara heyri ég þarf að fara að vinna á skrifstofunni og það er svona þögult samkomulag það ég vinn stundum á skrifstofunni minni en henn að nei, ég, þú veist, mér hefur alltaf fundist ótrúlega gaman að spila töluleiki og ég man svona fyrstu töluleikirnir sem að voru alltaf Atari tölvurnar sem eru bara eldgamla sko. Og ég átti Sinclair Spectrum eins og mjög margir af mínum aldri áttu og svo bara svona eldgamla Mac-leiki sko. Það er svona það sem ég byrjaði. Já. Ertu Mac-eri? Tala stundum já, ég er svolítið svona, ég hef alltaf verið eitthvað svona Apple Mac. Já, það kalli að pappi var það sko, hann átti hennar gömlu tölvurnar Lísu og Macintosh 2 og, já. Er það nice. Ekki svona kollektor? Nei. Nei, hann bara, hann hafði alltaf mikið áhuga á þessu fyrirtæki Apple fyrirtæki löngu áður en það var það einhverju svona stóru fyrirtæki Já. Er talandi svona græjur eða eitthvað svoleiðis ert þú eitthvað græjukall, svona hversu í kveikmynda áttu ljósmynda eða ég á svona já, svona nauðsynlega græjur til að geta tekið þú veist, til dæmis svona pröfur, þú veist, svona self-tapes sjálfur veit ég alveg hvað maður að kalla en já, ég á græjur í það en ekkert mikið meira en ég hef alltaf, jú, ég er svona græjukall með síma, ég vil hafa góðan síma og góða tölvu og eitthvað ég nota náttúrulega mjög mikið út af vinnunni og... Já, spá, hvernig símur þetta? iPhone 12? Eða... Já, þetta er iPhone 12. Er þetta nýjasti? Hvað, er allt koma nýja og nýja linsur? Þetta er nýjasti, já. Nice. Já. Ég er sko símur, ég á ennþá iPhone SE sko. Ég er mjög ánægð með ég sko keypti þetta í stafið nýjan síma. Þetta er mjög þetta, ég kann vel að meta þetta. Já, þetta er kúl. Ég er svona smá nota svona, já, ég er frá Óla Darra, er þið best að kaupa þínu á mæg áttu þá mikið, áttu allar sem myndu að vera nei, Óla þessa tvær já. Og svo ég já, okay. þessa og svo einu af þessi ljós og... já, svo deildu við svona eiginlega mægðunum hljóðdóttinu, okay. þú veist, ég á tvo, hann á tvo og hann reyndar á upptökutæki þetta er F4-ir við byrjuðum á H5 ég á fyrst bara myndavélum, sko já. Svo hljóði einhvern veginn, ég get ekki ákveð hvort skemmtilega. Það er ógæslega spennandi svona. Er þetta Zoom eða eitthvað þannig? Já, þetta heitir Zoom, það er fyrirtæk. Það er meira svona consumer sko, product sko. Svo step up er sound devices hérna, þú er tölulega sér fullt að, það er sem ég öfundaði svo mikið fyrir að vera á kvikmyndasettum er að þú getur séð bara er ég Alexa myndaði held? Ertu ekki þetta að spá í hvað þetta brandi? Jú, já, ég Óli væri bara ekki það, þú veist, það væri ekki að leika mér er þetta mjög kúl, mér er líka mjög gaman þegar
þú veist, þegar hljóðmennindi koma og bara, ég var að kaupa nýja græjur. Já, og svo komaði með einhverja svona senda og láta hann hafa og bara, kostaði miljón og hann bara, já, ok. Kostaði miljón, er ekki svona járnkassar, svona litlir? Jú, þeir eru orðin helviti fínir, þeir eru orðin bara eins og svona stóri, sko. Þetta er orðin svo, kannski kreditkort að stað. Þeir eru frá Elektro eitthvað heiti fyrirtæki. Þetta er mjög kúl, sko. Og þannig þetta er, sko, þetta er ekki bara sendar, sem eru líka bara rekorder, svona litlir, sko. Það geti verið. Já, ég er náttúrulega bara þú veist, þegar ég er á kvikmyndasetti þá er ég nánast alltaf með sendi og bara mæk og svona alltaf bómað líka já, einmitt. Og svo er einhver sem er að mixa hana í bakgrunni, sko. Það er geggja, maður. Það er geggja. Það er okkar erfitt að búma svona. Já, þetta er alveg mjög mikið alvöru gegg, sko. Já. Þú verður mjög þú verður alveg þreyttur og þreyttur þetta reynir á axlina, sko. Já, já. Samt okkar það gaman og svona reyna já. Að vera að fara frá myndaðinu og saman með tökumennar, sko, þeir eru að já, halda á alveg, sko, er mjög þungum græðum. Já, já, í Pelican Case, ég elska Pelican Case. Það er mjög kúl, sko. Óli færi að tala lóksum þessu tækni. Pelican Case. Já, bara, já, er ég það málaður að tölum bara tækni allt er bara haldið. Það er svo geggja. Mér er þetta mjög gaman, sko, en það er eitt sem að maður sakna svolítið frá svona gamla tímans og það eru filmu kamerurnar. Þegar það er eitt sem bara hefur dottið út sem ég hef reyndar, ég hef upplifað, fengið upplifað er ég farið út að leika svona, en ég mani, það er orðið svolítið langt síðan síðast, sko, það er þetta filmu hljóð, sko. Já. Maður heyrir, sko, þegar maður var að leika að því að þegar maður þegar ég var að byrja að leika á Íslandi þá náttúrulega allt ekki á filmur og ég man bara eftir ég það var einhvern veginn, sko, maður vissi að filman var svo dýr já. Og það er dýrt af framkallana og þess vegna var maður alltaf bara maður fekk svona næsta level af viðbræði svona, brrr, og þetta hljóð þá bara já ok, það verður að maður gera þetta vel í dag er þetta bara einhver kort og maður bara, já, gerum þetta bara aftur. Þetta er svo Ice Cube hana, sem leikur stundum, hann er svo alvarleg með svona að þú veist, hann vill ekki eyða þú veist, peningi í neitt svona þegar hann er að leika. Hefur þú séð viðtalið hann? Nei. Það er bara svona, þegar mynda hann á þá leikur hann bara og svo hætti hann í leiki að finna það slökkt, hann bara, þú veist, alveg bara vill nýta allt. Já, filmum. En það er ógæslega nett, sko. Já, filmum. En hvað ertu þá þú ert fyrir sund og þú náttúrulega fyrir að leika náttúrulega þetta. Er eitthvað svona, ertu með eitthvað svona hobby? Er ég með eitthvað hobby? Fyrir utan tölvuleiki í COVID já, svona, já og nei. Ég meina, þú veist, ég horfi á mjög mikið bíómyndum og sjónvarpi. Ég les svolítið mikið. Ég reyndar ekki staðið mig upp á síðkasti nú og vel, en undir venjulegum kringustæðum þá er ég að lesa alveg, þú veist, kannski tvær, þrjár bækur á mánuði. Já, og en svo hef ég svona komið í smá vandra að ég er svona frekar, við stóru frekar leiðilegt að lesa skáldskap. Þannig ég er rosa mikið að lesa svona sögu og ævisögur, alls konar svona þannig bókmenntir og mér finnst það svona leiðilegt. Þannig að ég kort. Já, að vera hægt að lesa svona mikið skáldskap. Já, ég þannig ég þarf svona að fara að taka mig á í því. Já, það, finna þér eitthvað góða skáldskap. Ég las náttúrulega alveg óbúðslega mikið skáldskap áður fyrr og þú veist, átti mín upp á höfunda Stephen King og svona mjög skemmtilegt að lesa horror svona í þeim dúr og svona alltaf las maður allt þú veist, hérna Tom Clancy og John Grisham og alltaf þess að hverja en hérna en svona í seinni tíð þá hef ég svona að grip mig í því að ég les miklu meira af já, ævisögum og sögubókum. Já, það er líka mjög skemmtilegar. Já, já, það er frábært, en ég bara mér langar að lesa meira af skáldskap en ég les svo sem, ég má nú ekki gleyma ég les tölvöld meira af íslenskum skáldskap heldur nokkuð tíman erlendum. Ég nenni ekki lengur að lesa svona einhverja svona glæpasögur, einhverjar útlendar. Já, er það bara orðið leiðilegt? Já, mér finnst það. Er það kannski út að það er á ensku eða er það bara að það er leiðilegur bækur? Nei, ég bara, þú veist, eða kanntu á formúlinu eða eitthvað svoleiðis. Já, kannski er maður bara búin að lesa svo margar já. Svona bækur og þá, þú veist, þá bara tími ekki, ef ég er að eyða tímanum í það þá vil ég bara lesa íslenskar svoleiðis og ég er ekki að segja, þú veist, það er ekki lélega bókmyndir eða illa skrifaðar, það bara ég býst var bara við, kannski er ég bara búin að lesa nógu mikið af þeim, sko. En, þú veist, ég þegar að Stephen King skrifa góða bækur þá svona er ég rosa glaður. Mér er mjög gaman að lesa
sumt eftir hann. Er þetta fyrir myndinu hans sem hann, fyrir sem við búa til? Já, ég hef alveg bara, ég hef aðalega gaman við að bara sjá hversu margar þeir eru vondar og, og að, þú veist, þær eru örfáar sem eru verulega góðar myndir byggðar á bókunum hans, þú veist, og ég meina hann myndi ekki að vera sammála okkur hvað eru góðar myndir, ég meina Shining, honum finnst hún mjög léleg. Já, já, var það ekki út að það var eitthvað Man ekki leiðlega við hann leikstur. Jú, leikstur var eitthvað. Það var bara breytt, sko. Já, því var ekki eitthvað að bíllinn var annar litur og... Jú, jú, og endirinn er allt annar. Nú, og, já. En sko, þar mega menn ekki gleyma öðru, þú veist, ef að kvikmyndagerðamaður kaupir bók til að gera hana að bíómynd, þá er hann í rauninni bara að byggja sitt listaverk á öðru listaverki. Já. Og bókin hættir ekkit að vera til. Í rauninni finnst mér sko stundum vera miskilningur að menn séu að kaupa bók til að gera bókina bara að bíómynd nákvæmlega eins og bókin var. Mm-hmm. Og mér finnst í rauninni það eru í örfáum tilvikum sem mér finnst það bara vera eðlögt, eins og Harry Potter. Já. Þar fannst mér bara í rauninni í skil, það er ekkit pláss fyrir einhverja svona mikið svona auka skáldskap, já, þú veist, einhverja túlkun á bókunum. Þær eru mjög hennar visual og ég var frekar ánægð með hvernig Harry Potter bækundar sem ég fannst æðislega gaman að lesa urðu að bíómyndum. Ég var sáttur við það. En hennar mér finnst stundum verið svona perrar á því að mér finnst sko menn vera fúlir yfir því að bókin að myndi sér örfi sem bókin. Já. Já. Og mér finnst það bara þá ekkert að vera þannig. Það er engin að kvikmynda bók, að bara vera að taka einhver ákveðin element úr bókinni og gera að bíómynd. Mm-hmm. Svo bara verðum að bara dæma hvort að það hefði verið hefnast vel eða illa, sko. No. Og Shining finnst við frábært dæmi um það að hvernig einhver mjög fær kvikmyndagerðamaður tekur bók, lætur hana inspira sig og fær einhverjum innblástur úr henni og tekur hana og býr til annað listaverk úr henni, en lætur hann ekki binda sig við það sem hennar höfundurinn vildi. Ég skil. Því að við getum allir lesið The Shining, bókin eftir Stephen King, og ef þið ekki gert það, bara mæli með þið gera það. Já. Mér finnst myndin betri, sko. Mér finnst, og það finna kannski er að Stephen King gerði svo sjómaseríu byggða á þessari bók The Shining, það sem að rétti endirinn er, og nú bara spyrir ykkur, er þið búin að horfa hann oft? Nei. Shining? Já, ég myndina, sjómaseríuna hann, Stephen King. Ég hef aldrei séð það. Nei, hún er ekki góð. Nei, en hún samt með rétta endur. Hvernig er rétta endurinn? Sko, þá springur hótelið loft upp. Þá er hérna, springur hérna. Og þau, með það manninu. Nú er bara eðilega geta fyrir öllum. Allir bara, sleppið bara lýsa. Setum bara svona rétt fyrir, bara spoilers. Hafið ekki allir séð það, já. Það veit, í myndinu þá flúðu þau. Þá, na, já. Já, þá sérst ná þau. Þau eru henni sleppa frá hótelinu. En hótelið springur ekki loft upp. Ertu mikið fyrir Kubrick? Já, minnst Kubrick náttúrulega bara, já, bara frekar stórkostlegur, sko. Mm. Myndirnar hans eru alveg ótrúlegar. Mm. Það eru náttúrulega mískoðar, það eru ekki allar stórkostlegar. Já, það eru ekki allar stórkostlegar. Það eru allar mikið listaverk, ég vil bara segja það. Vist, ég held að meiri sé Eyes Wide Shut, sem mér finnst ekki eitthvað frábær mynd með Tom Cruise og Nicole Kidman. Mér finnst samt, þú veist, það sem að hann gerði fyrir kvikmyndagerðina er náttúrulega bara, það eru stórkostlega hlutur, eins og 2001 er meistaraverk, A Clockwork Orange er meistaraverk, Shining finnst mér vera ein flottasta mynd sem gerði þau verið, sko, bæði hryllingsmynd og annað, hún er alveg stórkostlega, sko. Hver bjó til It? Er ég, veist, er ég Ertu alveg bókinu að hafa? Nei, bara, ég hef ekki að bjóð til bókinu. Ekki Stífinu? Jú, Stífinu ekki bjóð til eitt bókinu. Hver bjóð til myndina? Hver leikstýrði? Já. Ég veit ekki hver endaði með leikstýra, en ég þekki hennar, hef vunnið með leikstýra sem átti að leikstýra fyrst og var látið fara, sem er nýju leikstýri nýju James Bond myndarinnar sem að á erum með að koma út af því að það er alltaf að vera frestinni út á góðrit sem trailer eru búin að vera eitthvað í ára Já, alltaf bara ég veit að hann hlakkar mikið til að geta frusinn myndina sína. Hver er það? Kari Fuanawa heitir hann. Kari Fuanawa, ég var með honum í True Detective. True Detective, já, ég áttúrulega það er þetta í einhverju viðtali, ég man ekki, það er tengslu
En ég veit að hann tók bara þátt í að skrifa handriti en hann endaði ekki með að leikstýra myndunum. Nei, þess, það, þá hvað segir maður, þá mynd, já, sú mynd eða hvað alveg, þú veist, shit, hvað ég var hrættu við það, sko. Það voru tvær, bara ekki. Jú, það tvær, mér fannst þetta bara, þessi trúðu, sko, mér finnst það bara ókýrla, sko, ég andur, sko. Já, þetta var vel gert, hvernig hefur gerða, sko. Og mér fannst þessi strákur, hérna Bill Skarsgård gera þetta ótrúlega vel. Shit, sko. Það er hérna mjög, það er eitthvað með þetta trúðadót sem að já, ég gat ekki sofið fyrstu nóttu, ég bara, shit, sko. Einu svona scary mynd sem ég actually verið ókslega hrættur var bara, ég fór í bíó, sá trailer af hérna, trailer af light, nei hvað, lights out eitthvað, slökkt í ljósin. Já, hana, það sem brjótast, er það sem brjótast inn hérna hjá blindamannum. Nei, það er don't make a sound, eða nei. Já, það var eitthvað, don't breathe. Don't breathe, já. Já, það var góð mynd. Ég var mjög hrættur á henni. En það var þessi lights out. Það var slökkt í ljósin, þá kom eitthvað kona. Og ég bara, ég slökkt ekki ljósin í svona mánu, sko. Hryllingsmyndir eru bara, ég aldrei sé myndina, en þetta er í ánæmi. Þetta var creepy, sko. Ég var að fara á okkar alltaf mynd og svo þurfti það að sýna þetta maður. Það er náttúrulega, það er, sko, ég þoldi ekki hryllingsmyndir fyrir en ég varð úlingur. Og kannski er ástæðan fyrir því að ég var í einhverju 8 ára ammæli eða eitthvað, þá ákvað einhver frændin að horfa Alien í 8 ára ammælinu og ég slökkti ekki ljósin í 2 ár. Já. Þú veist, og ég man bara, ég var bara ónýtur eftir þessa reynslu. En hérna, svo einhvern veginn varð ég úlingur og þá var ég greinlega þurft að horfast í augu við þennan ótta og horfði bara allar hryllingsmyndir sem að ég gat, sko, og las mikið hryllingsbókmenntum og mér finnst það mjög vanmetið form. Og þú veist, það lítur ákveðnum reglum eins og skrýmmyndirnar að ganga út á reglurnar og svo brjóta reglurnar. Eins og svolítið kannski það sem við vorum að tala með á hann, hennar svona glæpa sögurnar eða svona löggu bókmyndirnar. En ég veit ekki, nokkrar mínum uppáhaldsmyndum eru hryllingsmyndir. Eina mínum allra uppáhaldsmyndum eru The Thing, John Carpenter. Já. Útgáfan af The Thing. Er það hann að það er konu sem fyrir hann aftur á bak. Nei, hvað er The Thing? The Thing er, já, Kurt Russell gerist á suður heimskutu. Það var sýnt hann í skólanum. Ég þetta fæði, ég er bara fórel á þetta stofinu, sko. Hvernig er hún? Hún er bara gerist á suður heimskutu. Hvað er The Thing? Er eitthvað Thing? Já, það er Thing í einu, sko. Kemur hann að hundur í byrjun myndarinnar, það verið að reyna að drepa eitthvað hund og kemur og þeir taka hann inn og svo kemur ljós að hann ekki er ekki allur það sem hann er séður. Er þetta ekki basically bara svona vera sem tekur yfir líkama af, jú, hlutum bara, jú, þú veist, af mönnum og dýrum og, já, öll lifandi bara, eða. Og getur svona stjórnaði, já, eiginlega stökkvæti, búið til nýja útgáfa, hún er mjög cool, sko. Thing. Nei, hún er með svona flottasta endi af bíómynd sem að, já, ég gat ekki horta endin, ég ætla að mæli með einhvern veginn, tjekki á hann, sko. En ég skildi mjög vel, þetta er hluti, þetta er bara svo að fara í rússipana, þú veist, hluti af því að fara í rússipana er að líða illa og finnast þetta óþægilegt, en það er líka spennan við það. Já, það er skemmtilegt, það er alveg frá. Ertu búin að fara mikið á svona görðum? Ég, hérna áður fyrr, gerði ég mjög mikið það. Í dag finnst mér að skellast að fara í svona vatnagarða. Já, já. Ég er svona hrifnastur af því, mér finnst það mesta stuði, sko. Ég er ekki eins mikið fyrir hérna rússipana eins og ég var í gamla dag. Ekki. En mér finnst ekki leiðilegt. Nei. Og ég síðast fór í Disney í París í fyrra. Disney í París? Já, með stelpunnar mínar. Það var mjög gaman. Þú var tvær dætur eða ekki? Jú. Tvær dætur. Já. Hefurðu, hvað myndir þú segja að hafi svona lært af því að vera foreldri? Er það eitthvað svona? Já, það er góð spurning. Ég held að ef maður getur eignast börn og ef maður er til í að í rauninni taka á sig þá ábyrgð að hjálpa einhverjum að fóta sig svona allavega framan af inn í lífið, þá á maður að reyna það. Líði ekki að mér fannst og finnst ég bara rauninni fann tilgangin að ástæðuna bara fyrir því að maður er á lífi þegar ég egnaði spöndin mín. Og það er eitthvað mjög gott fyrir manna því að maður einhvern veginn neyðist þá til að hugsa um eitthvað annað en sjálfan sig.
og mér fannst það mjög gott. Ég þurfti alveg á því að halda. Ég eignast mín börn frekar seint. Ég var 37 að eldri dóttir mín kom í heiminn og það er ágætt. Ég bara þurfti mikinn tíma til að sjálfur bara vinna aðeins í sjálfum mér og verða aðeins þroskaðri og vonandi aðeins betri manneskja. En svo einhvern veginn bara, já, ég myndi að segja, mér fannst ég bara að finna tilgang lífsins með að eignast afkvæmi og hugsa um einhvern annan en mér sjálfan. Ég veit að náttúrulega ekki hvernig það er. Nei. Mæni? Frá 16 ára. Þú ert kött. Við erum ennþá, já, ég er kött, það er náklæðins, það er ekki. Ég meni, ég átti, eitt vinur minn mann, ég sagði við mér bara, hún veist, þegar kona mér var ófríska fyrsta bandin okkar, þá sagði hann eitthvað svona, sagði eitthvað svona við mig og sagði svo, þú munt vita þetta þegar það að kemur, þú muntur skilja hvað ég er að tala og það var alveg rétt, þegar eftir ég var búin einhvers bandin þá skildi ég alveg hvað hann var að tala. Það er eitthvað svona, það verður eitthvað til svona einhver nýr staður í manni sem er mjög, það er mjög gott að finna að maður hefur það í sér. Já, við veitum það. Ég var að bæla hvort þegar fyrir kannski bara snemma í fyrir snemma? Já. Já, ok, sure, já. Það ekki? Præntu. Spurninga frá... Og skilst á að hvað klárt að hvað... Það má bara segja það. Alrighty. Góður, ég skal bara tilhaf. Þú ætlar að tilhaf alltaf, nei. Pilsa eða pulsa? Pilsa. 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 Pilsa, heyrðu það? Og Björn, ef þú ætlar að hlusta. Pilsa. En ég, maður segi pulló. Já, pulló, þú maður segi pulló og pulla, en ekki... ekki pilsa. Herri, ok, hver, já, þú ert eiginlega búin að svara þessu. Hver er tilgangu lífsins? Það er þá. Já, er það gegnum spönn og afkvæmi og gefa af sér. Ég, þú veist, ég myndi segja það. Var það svona tveil hlutir svona. Já, ég. Ok, pjúng. Afkvæmi er líka bara að gefa af sér til umhverfisins og vonandi skilja eftir lífið svona ríkara en þegar maður kom. Og er ekki líka smá svona. Já, loka hurðinni, já. Rúna er alltaf með sign language inna. Við erum að Rúna þarf að kenna okkur eitthvað. Þetta er mjög kúl, það er bara. Það er bara hækka mic 3. Ok, hérna, já. Þú varst að tala hérna, já, skilja okkur eftir. Mér finnst það líka einhvern veginn svona. Ef maður vinnur í kvikmyndabransa, þá skilur eftir þið fullt af kvikmyndum. Mér finnst það eitthvað svo kúl með það einhvern veginn. Já, en það er líka sko. Þetta er svona smá vandamál við, þú veist, þetta í leikhúsinu, maður skilur eftir hluti en þeir eru ekki áþreifanlegir. Þetta er svolítið svona eins og ástæðan fyrir að, þú veist, ég held að leikskólakennarar, kennarar, fólk sem vinnur við hluti þar sem eru ekki endilega áþreifanlegir, að það á erfitt með að fá vel launað fyrir eitthvað, að því að það er ekki að benda og segja bara, jú, ástæðan fyrir að þessi maður er núna búin að finna upp þennan hlut er að því að þessi kennari þegar hann var 8 ára inspirerar hann í að byrja að skoða þessa hluti. Skiljið hvað já, ég meina? Já, ég meina, já. Þetta við erum að tala um á, þú veist, við erum að tala um eitthvað sem gerist á heilli ævi. Já. Og mín reynsla er svo að kennararnir, fólki sem að hluta til ólmann upp, þú meina, sér bara eins og þú ert í leikskóla, þú ert í leikskólanum frá 8 til 4, þú ert eiginlega meira í leikskólanum heldur en þú ert með foreldriðinum og þá vill maður hafa gott fólk sem að hugsar vel um börnin og einhvern veginn svona, já, bara lætur þeim líða vel en líka, þú veist, færðu til að hugsa og um heiminn og hvað er að gerast. Já. Og ég hennar, þetta er eitthvað sem að mér hefur fundist stundum erfitt að hugsa til sem leikari, að þegar maður hefur unnið í leikusinu að maður skilji ekki eitthvað eftir sig. Og ég veit að það eru alveg fleiri kollegar mínir sem að segja ekki að hafa áhyggjur að þessu, en þetta, maður vill, þú veist, maður vill geta bent á eitthvað hús og sagt það er húsið sem ég byggði. Já, en í staðinn þá er það bara vonandi þannig að maður tekur þátt í einhverju leikhúsi, einhverju á leiksviði og einhver í salnum verður fyrir einhverju hugafarsbreytingu eða allavega til að skoða lífsitt eða að ég skilji hvað meina. Já, og maður verður bara að treysta því. Ég held að það sé, og það er þannig. Ég hef sjálfur átt þannig reynslu, farið í leikhús eða hlusta á tónverk eða eitthvað og upplefa þannig að ég bara, vá, þetta er einstakt. Hlustar það mikið á tónlist eða? Mjög mikið á tónlist. Hvað er tónlist?
ég er rosalega alæta á tónlist. Lustur þú bara Eminem ekki? Svo leiðileg. Ég myndi segja blues. Bluesin er svona go to fyrir mig og kannski klassist rock, Led Zeppelin og nice. Jimi Hendrix og... Blues og jazz, er ykkur, hvernig munur hann þessu? Blues, jazz getur verið alls konar, en hann er yfirleitt svona, hann getur verið rosa svona aggressífur, er ekki alveg kannski svona eins lýrískur, fyndist mér, og blues. Það er svona að þú veist, jazzin er svona meira óútreiknanleg. Já, ok. Og, en bluesin er svona, það er bara svona, við ætla ekki segja þunglindist tónlist, en hún, blúsin er yfirleitt frekar dramatíska svona hluti og, og náttúrulega hlusta og svona blúsmeistara eld, svona gamla svona upphafinu, þú veist, Led Belly og fleiri gamla blúsara, en svo í seinni tíð kannski hérna John Lee Hooker og aðra sem að þetta er bara geggjað stöf, sko. Já, er það svona tónlist eða svona skot eitthvað myrkur og svo eitthvað gæja reyka reykja hérna sigar, þú veist, hérna sigar eða sigrættu bara sigrættu eða eitthvað, er það á svona blues, en það þannig þannig tónlist. Ég með bluesin er bara, þú veist, þetta er kemur náttúrulega eins og svo mörg önnur tónlist eins og R&B tónlistin kemur frá menningararfi svartra. Já, ok. Í Bandaríkjunum og það er á undan öruglega bara frá Afríku, þaðan sem að þeir koma. En með þrælaskipunum, og þetta er bara tónlist og tónlistar arfur sem þeir taka með sér og svo þróast smátt og smátt, og það er alveg til hvítir söngvara sem að syngja blues, en Eric Clapton hefur mikið verið í kringum bluesinn og annað, en það svona emar, ég ætla ekki að gera lítið úr þeirra hlut, en ef maður vill hlusta á svona verulega juicy blues, þá fer maður og finnur þessa, sérstaklega þessa eldri upptökur af blues tónlist svartra. Það er alveg stórkostleg tónlist. Talandi Bandaríkin, þá ert þú með ríkisborgarrétt í Bandaríkinum. Já, ég er sért fættur í Ameríku. Ertu búin að nýta hann eitthvað? Já, ég bara eiginlega bara síðan ég fór að leika í bíómyndum, sko. Ég nýtti hann eiginlega aldrei þannig á undan, sko. En svona eftir ég fékk fyrsta hlutverki mitt út í Ameríku, þá loksins sótti ég kennitölu og fór að vinna í Bandaríkjunum. Og það hefur verið æðislegt. Það var alltaf bara búið að opna alveg bara annan markað fyrir mig. Og já, mér líður alltaf að vel í Ameríku, en það, maður má náttúrulega gleyma að Ameríka eru rauninni bara 50 lönd, sko. Já, eru rauninni miklu stærri en Evrópa, og það er mikill munur á milli þess að búa á Grikklandi og búa á Grænlandi, þú veist, þetta eru svona alls konar menningasvæði, og mér finnst stundum svona, það er erfitt að hugsa til þess að fólk alhæfir um Bandaríkjamenn, það er svolítið eins og að bera saman epli og appi sínur, þetta er ekki alveg sami hluturinn. Að það er eðlilegt að fólk sem býr í Alaska kannski hugsi öðruvísi heldur en fólk sem býr í New York, og sama með Kaliforníu og Flórida og svo framvegis. Býr ekki, bjó ekki sýsti í Flórida? Hún býr í Flórida, já. Hún ennþá í Flórida? Já. Hún er búin að búa þar í 20 ára, eitthvað svo lið? Já, hún er búin að búa þar í 20 ára, heldur næstu. Já. Eða rúmlega. Sæll. Og það er þá í Tampa, Sarasota eða St. Pete? Hún býr í svona 45 minúta fjalla frá Orlando. Orlando, ok. Já, bara spá. Já. Orlando, hún fer þá í hennar Busch Gardens og... Já, Tampa, Busch Gardens er Tampa. Jú, það er Tampa, nei, fyrir ég er að tala hérna Universal. Já, og Disney er hann. Disney, já. Ég er reyndar að því miður er búið að loka akkurat vatnagarðin sem við fórum oft í, og eftir um eld sem var mjög skemmtlur. Hann er farinn. Nú. En það er einhver aðri vatnagarð. Já. Ég mun ekki komið að því nokkur ár núna. Nú. Já. Hún hefur svona meiri verið að koma hingað heldur en ég að fara þangað. Já. Nice. Þetta er svolítið mikið ferðalag að maður fer til Flórida, og ég er alltaf bara í frí á sumrin, og þá er ekki flóið beint, og þá freistast maður frekar til að fara til Ítalíu eða Spánar. Hefur þið fara til London? Ég hef komið nokkuð til London, já. Það er ekki að staða maður. Það er mjög gaman. Mér veist það svona þess að New York bara náttúrulega þess minna, og bara með Íslandíu. Mér veist það að því að Bandaríkjamenn er svo, mér veist allan að ég var í Flórida, og mér veist þeir svo
eru svo allt öðru sem Íslendingar. Þannig er eitthvað maður tengi meira á breytta sko. Þannig er svona meira náttúrulega Evrópubúar. Þannig já. Í staðkundi svona meira henta mér. Já. Ég, þú veist þetta er það er svona áhugavert finnst mér, þú veist það fer oft eftir í hvernig maður kynnist borgum. Já. Ég var svo heppin til þess að þegar ég var 17 ára þá fór ég með besta vini mínum, honum Villa, við flugum saman til Hamborgar og vorum þar með öðrum félaga okkar sem heitir Jakob og fjölskyldun hans og vorum svona aðeins að flakka Hamborg í nokkra daga, tókum svo lestina til Parísar þar sem við hittum annan félag okkar sem heitir Jón Páll og vorum með honum í París í held ég 4-5 daga og það var líka það var svo hann var náttúrulega búin að búa þar bara sem frekar fátakur stúdent held að hann verið að læra og hennan þannig að hann ferðaðist bara með alla labbaði alla borgina og við löppuðum alla París og endum mann ég á hústöku fólks bar það var sem fólk sem var búið að taka yfir hús og þau voru með bar einu sinni viku svona til að borga reikningana og það var ógæslega fyndi við mannum við fórum hann inn og fengum okkur allir eitt bjór og vonum svona feimnir og leist ekki alveg á liðið og fórum eitthvað það var svona húsgarður fyrir aftan fórum þangað og drukkum bjóran okkar og þetta var svona fyrir 20 árum síðan eða eitthvað fyrir ekki 20 árum síðan, næstu 30 árum síðan og þá hennar var bjórin mjög ódýr, hann kostaði svo 30 kall bjórin eða eitthvað, þetta var alveg fárland og ég man að sko allir keiftum okkur, allir sikkur bjórin svo fór næstu og keifti 4 svo fór næstu og keifti 8 svo fór næstu og keifti kassa og smátt fór allt fólkið að koma inn í garðinn og drekka bara bjór skilur og við vonum bara, þú veist, það er alltaf bara gáði kiftbjóð og hann fullt af pening hún er að safna allt sumar og svona og þannig að við vorum þannig að svona 20 manns í lokin bara öll farin að djamma og einhver farin að spila harmonikuna og ég man alltaf að Vilji vini minn var að reyna að kenna kallinu svo að spila harmonikuna stefið úr guðföðurnum sem var algjörlega frábært og þú veist en ég man að sko af því að þetta var fyrst í kynni mín að París þá einhvern veginn er París og borg sem ég bara kem til og við bara líður um sig sko, mættur heimdímin sko. Og eða samaskapi þá þú veist borgir eins og til þess að Moskva þar líður mig bara ekki droslega vel af því að ég bara mér fannst hún alltaf óþægilega og mér finnst alltaf ég held að ef ég hef einhvern veginn fengið þá reynslu að bara vera með einhvern innanbúðamanni og ferðast Moskvu og kynnast henni þannig þá myndi mér líða miklu betur og þannig svona ámar allavega þannig samband á ég við flestar borgir en mér tekst einhvern veginn eins og í London ég fór að elska London eftir ég fór að fatta hvað var hvar eftir ég gat labbað hann alla og skildi ég var að færi þess átt og þangað og hvað var langt að labba og hvort ég ætti að taka tjúpið ekki já, tjúpið maður þá fór ég að elska London tjúpið er svo geggja sko það er alveg gegn það er svo þægilegt við erum með svona blue card eða hvað sem að kalla svona Oyster card já. Og við getum bara að fara já, hvert er þetta já, þessi stöð þessi lest nei, þessi stöð og þessi leið nei, það er alveg frábært það er svo þægilegt og það er svo gaman að labba hann niður eitthvað nei, það er svo nett það er geggja en það ég til og með hef ekki upplifað það en neðin ég er að lesta kerfið í Moskvu skilst mér að sé algjörlega stórkostlegt já, þar eru sko lestarstöðar sem eru búin að vera bara síðan seinna stríði sko og, og alveg mjög skreittar og mér skilst sé alveg stórkostlegt nice. En ég er ekki að segja að fólk ekki bara til Moskvu bara ef maður fer til Moskvu bara helst að vera með einhverjum sem að þekki sér til þar Þannig að snýs svolítið hvernig það var í fyrsta skipti þegar komst að borgarna ég held að skipta alveg máli veist, ég meina saman með Barcelona ég man þegar ég fór fyrst í Barcelona átti ég alveg sérlega vel hefnað og skemmtilega ferð og þess að þýkir mér alltaf mjög vænt Barcelona ég veit að ég alltaf að það er svona mín sko þetta er svona eins og ég fór til Singapúr í februar já. Og na, það var í fyrsta sinn sem ég fór í svona landflug alveg, hvað var það, 8 tímar eða eitthvað Já, er ekki 12 tíma frá London? Jú, eitthvað svo leist 12 tíma frá eitthvað Mikl lengra með, eða ekki Jú, eitthvað svo leist, ég veit ekki en Ég held bara... sé 12 tíma frá London Já, ég sé mikl lengra nátt Já, ég held það Ég veit ekki Það sé ekki máli 12 að það eitthvað En ég hef bara ferðast norður á Norðurlöndinu okkar bara þú strikja tímflug okkar
og þegar ég kom til Singapore var ég með svo mikið jetlag og ég hef aldrei fundið að ég alveg bara þú veist var að deyja sko. Þannig, og svo fór út Ástralíu eftir það sko. Já, wow. Þannig ég myndi alltaf kjósa allir Ástralíu yfir Singapore út að ég var svona yfir það var alveg bara sko, ég fór einu svona, kona mér var að vinna í Japan, ég fór þangað að hitta hann í viku og það var, ég segja saman sko. Og það var bara svona klukkan 9:15 eða eitthvað þá byrjaði allt inni bara að slefa og var bara svona eins og bara, ég væri bara ekki tengdur við heiminn þú veist, ég bara allt hérna ekki við samræðum, þetta var algjörlega fáur heyrið þér allt öðru í þessu vastanlega bara það var mjög skrítið já. Já, ég pant, ég fór strax á Starbucks og bara tvöfaldan express og alveg bara, ég var alveg bara að gefa mér einhvað sem mér vekja mig en ég hérna var svo heppin að ég fekk að vinna í á Nýja Sjálandi fyrir nokkrum mánu síðan og gerði bíómynd þar og þá upplifði ég aldrei upplifði annað eins sko. Þá voru ferðalögin sko 36 klukkutímar já þá sem byrjaði að fara hér á Íslandi fljúga til London fljúga svo í 12 tíma til Singapore akkurat eða Hong Kong já. Og fljúga svo aftur í 12 tíma til hennar til Nýja Sjálands þannig að með ferðum út á flugvöll og bið út á flugvöll þá voru þetta svona 36 til 40 tíma ferðalög það var rosalegt sko. Að þú útkomið með svona flying tips with Ólafur ég þú veist ég myndi, já ég held það, ég held að ég sé, þú veist, ég er hann mjög sjóaður í löngum ferðum já. Mér finnst reyndar mjög gaman að ferðast tæki ekki en ég skal alveg vikina ef að ég þyrfti að sitja aftur í 40 tíma ferðalagi, þá held ég myndi nú kannski ekki vera rosalega hrifin að því Ertu að lesa bók, horf á mynd eða bara sofa? Ég meina, ég man einhvern tíman að því þetta var, ég fór svo oft og þetta var svo löng ferðalög ég man einhvern tíman, ég var svo glaður þegar ég komst að því að það var allt ég held að það er season 5 af Game of Thrones, þá var ég ekki búin að sjá það Já. Fann það í flugilni og horfði á alla 12 þætti eða eitthvað 10-12 þætti af Game of Thrones alla leið, bara, nei 10 þætti og náðu að klára seasonu bara í einu flýð, það var geggjaf nice. Það var mjög næs klukkutíma þættir já, þetta var tíu þættir já. Ég er ekki búin að klukkutími ég er ekki búin að horfa á Game of Thrones ég þarf að fara að gera það þetta var fann 10 tímar þetta var mjög skellt það var bara alltaf sagt um mig bara sofðu í flugvél og hann fann nefnilega í svona heimsessu það var bara ef þú séður ekki flugvél eins og gerðist í Singapore það var hræðilegt það var bara ertu ónýtur sko. Það var bara fyrsti dagurinn alltaf bara hræðilegur sko það er mér finnst minna mál sko mér finnst miklu minna mál að fljúga til Ameríku og fara þar skilur við að því að ég er einu miklu svona kvöld hann er sko mér finnst gaman að vaka á kvöldin þannig að fljúga til Ameríku þá ferðu aftur í tíman og þá er einu klukkan án þrjú hér þegar þú átt að fara að sofa þar eða eitthvað svo leyskinu, þá get ég alveg sofnað en ég á miklu erfiðar með að koma tilbaka sko. Þegar þú veist, þú leggur á stað á miðnætti eða, nei, klukkan 9 kvöld og þú veist, klukkan er svo 7 morgun þegar þú kemur, þá er einhvern veginn að missa alla nóttin og ég næ ekki að sofa einhvern veginn vel í flugvél þannig sko. Þetta tímaflakkað og þetta er svo ógæstlega fyndið sko. Ég átti nefnilega ammæli einmitt þannig að þegar hann fljúmiði sko, Nýja Sjálands á Hawaii og ég átti nefnilega ammæli tvisvar ég átti ammæli Nýja Sjálandi og svo fór ég til Bandaríkjanna og þá átti ammæli aftur og þetta var bara alveg Já, þegar þú ferði yfir daglínuna Ég ferði yfir daglínuna og það var bara að byrja ný dagur og ég bara svona, ok ef þið heldur bara áfram hvað gerist það, ég finnir náttúrulega að klára dæmi hvernig er hvað svo flókið, þú veist hvað gerist þú ferð bara allan hring þá bara gerist einhvað þá er bara sami þá bara ferði aftur bara til 1970 sko, þú get, ég meina, ég man að þú veist í kringum 2000, árið 2000 já. Þá voru einhver svona flugferðir sem fólk gat flogið til að halda upp á 2000 en, veist, í mörgum löndum já. Og þá varst alltaf fljúga væntan á móti skilur við af því að þá varst alltaf að halda aftur, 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 aftur alltaf partí ekstar, og hoppa svo aftur um borðið vél eða eitthvað, ég veit ekki það er bara ótrúlega dýrt fyllir í já, það er glæð mjög það er bara, þú veist, það er ekki einhver sem gaman. Kom út úr því sko. já, sagði maður, óþægilsamt alltaf eitthvað flugvél inn og út inn og... það er svo gaman flugvélsamt neða, mér er skemmtilegt að flugvöllin það er þetta geggjað sérstaklega með svona pass getur farið svona lounge já, akkurat það er mjög kósí
Ef að taka, við erum bara búin tvær spurningar. Þetta bara, þessi spurning bara leitt út í bara alveg. Takk fyrir þessa spurningu, hún fór mjög víð takk eða hvað maður segir. Uppáhalds jólalag. Já, uppáhalds jólalag. Ég veit að, ég myndi segja Baggalútur, að koma vonandi jól. Já, og það gekkja. Mér finnst bara svo ógeðslega flottu textin í að því að náttúrulega, þú veist, á þessu ári, hrun árinu, það var náttúrulega bara allt svo vonlaust og þú veist, menn voru bara höfðu ágjör að bara Ísland var í farið á hausinn og þetta væri bara búið og það, þessi texti er algjörlega stórkostlegur það koma vonandi jól. Þetta er hérna við gamalt Bee Gees lag held ég. Það koma vonandi jól með hækkandi sól. Já, herri, já. Ég er það, já, þetta er gott lag. Og hérna, ég myndi sé að það veri upp á alls og svo var eitt lag sem ég þoldi aldrei fyrir en ég fór einhvern bara hlusta á það. Það er Ef ég nenni með Helga Björns. Já, það ekki. Mér er það mjög flott. En hér þér, hvað Hjómar er eitthvað svo Ef ég nenni, þessu Ef ég nenni. Þú kannski ekki svara mér á, hvað er upp á svo lagið þitt? Ég er voða lítið í þessu jóla laga dæmi sko. Já, mér er snjókun falla sko allan daginn. Það er Laddi bara. Það er mjög flott. Allan daginn sko. Það var einhver að segja mér í ég held að vera í gær sem hann segja mér að hann hefði farið á Sigurósa tónleikar og þá voru þeir búin að útsetja snjókun falla í e-moll sem að breytti þeim fíling, gerði það svona miklu dramatískara lagi og Laddi kom og söng það á Sigurósa tónleikunum. Nice. Það hefði verið mjög skemmtileg upplifun. Nice. En mér finnst eiginlega Baggalútur, já, Cozy Eight par excellence og þeir eru bara, Baggalútur er svolítið með þetta þegar kemur að jólatextum. Sko er það hann að Spotify en eitthvað jóladæmi sem að geta séð svona hvað búin að hlusta. Hvað varstu búin að hlusta lengi? Sko, ég er svo mikil plebbi, ég nota eiginlega bara Apple Music. Æ, já, búin að segja þetta auðvitað. Og ég, þú veist, þarlegandi er ekki með neitt svo. Ég nota Spotify allt og lítið. Sem ég veit ekki ennþá af hverju, ég er bara svo þrjóskur, ég held að ég bara vil ég ekki láta neyða mig til að nota Spotify. Akkur, nei, það er svo fínt maður. Já, ég er alveg með þér, ég veit ekki af hverju ég er ennþá að nota þetta helvits Apple Music dot. Það er engin búin að segja ég mig. Ég skil ekki eins og það Apple Music dot, sko. Ég er alveg bara, þar maður að danli. Og Spotify í hreinskilni er miklu betra, sko. Þetta er bara fyrir svona Apple nörda, sko. Eitthvað svona Apple. Já. Ég held að bara, er þetta ekki bara næsta ár bara ári sem ég skipti við Spotify og bara hittstu aftur á ári og þá förum við yfir þetta. Yes, hljóma vel. Okay. En ertu þá að hlusta á podcast líka? Ertu bara hlusta mjög mikið á podcast, já. Okay. Hvað, ertu þá að hlusta á náttúrulega Sölva, ekki? Ég hlusta á nokkra þetta á Sölva. Ég hlusta náttúrulega bara á í ljósi sögunar hann verið einhljóða dóttir sem er algjörlega stórkostlegt. Svona, mér fannst mjög gaman að þáttar hann Gumma Inga bekkjabróður sem heit Guðmundakviða, mér fannst þeir mjög flottir. En svona, ég er aðal hlusta á Daily sem er New York Times, kemur á hverjum degi nýtt. This American Life, þessum serial podcast. Já, mikið svona, Amir, svo náttúrulega æðislegt podcast sem að menn verða að tjekka á sem heitir My Dad Wrote a Porno. Það er ógeðslega fyndið. Er það eitthvað svona grín dæmi? Já, það er sérst einhvern strákur sem kennst að ég pappan sem er held ég kona eftirlaun skrifa svona erótíska bók. Já. Og hann sérst ákvar að lesa bókina í podcasti með tveimur vinum sínum og svo gera þau grína bókinu í raunni. Já. Og það er bara subulega fyndið þegar pappin byrjar eitthvað þegar að lýsa einhverju og bara og það er pappin að lesa þetta? Nei, hann í raun veit af þessu sko. En svo reyndar sló þetta algjör í gegn þetta podcast og þau hafa gert svo nokkur önnur. Ég er bara búin að hlusta á fyrsta sísoni. Ég kví fyrir þetta, held ég orðið óvinsælt eða eitthvað svona varð eitthvað svona lítari, þannig að kallinn held ég búin að skrifa fyrir þetta bókum og en fyrsta var ekki þannig, hann ætti ekki að skrifa mikið meira sko. Já, ok. Hvernig var að leika í Ráðherranum? Bara mjög gaman. Bara já, þú veist, bara reynda á eins og alltaf þegar maður leikur stór hlutverk í sjónvarpi, þetta er svo langur tími sem maður fer í þetta, maður er svona kannski eins og í Ráðherranum held ég 4-5 mánuði. Já. Í tökum og tökudagarnir eru svona örgulega 70-80 og það er mikil vinna að halda utanum, þú veist, hvar maður er í sögunni, af því að
við Íslendingar náttúrulega bara eigum ekki mikið að peningu þegar við erum að gera efni þannig við getum ekki leift okkur að skjóta kannski eins eins hægt og ef maður væri að gera efni og hennum svona alþjóðlega markaði þannig við þurfum að skjóta aðeins hraðar sem því er að við höfum aðeins minni tíma til að ég bara gera hlutina og þurfum að vera praktískari og það getur reynt á ef að maður að gera þú veist senur úr öðrum þætti og sjöunda þætti þá er náttúrulega búið að líða rosa mikið á milli og maður þarf að passa sig þá að halda vel utanum hvað er að gerast hjá persónunni og, og í sögunni og, en mér finnst ógæslega gaman að fá svona mikla ábyrð í vinninni sko. Þannig að ég bara vona að við gerum meira á ráðherranum Þú erum að tala um að því er skemmtilega hérna, að leika aðall nei, fyrir ekki auka hlutverk Ægjum. Það er sko mér finnst mjög gaman að leika aðall hlutverk og það er gaman að fá að bera mikla ábyrð en ég held nú ekki að segja þessi vanmeti ég held að leikar er viti alveg að leika auka hlutverk í rauninni býður upp á miklu meira frelsi yfirleitt og ástæðan fyrir því að þú bara tekið nánast hvaða sögu sem að er að aðalpersónan í sögunni þarf alltaf að vera frekar streitt af því að við þurfum að geta samsvarað okkur við aðalpersónuna til að bara við raunin höfum áhuga á að fylgjast með hvað kemur fyrir hana þessuna getur verið sko leiftir að koma inn af kantinum í aukahluturki sem er kannski drosla stórt og verið yktari eða skrýtnari eða skilur, þannig að aukahlutur geta bóðu upp á hluti sem að aðalhutur bjóða ekki upp á og ég meina ég get bara nefnt eitt dæmi þú veist þér svo Secret Life of Walter Mitty það sem að ég leik lítið hlutverk, leik fullan þyrluflugmann og Ben Stiller leikur svona frekar streitgaur aðalgaur að ég held að við getum allir sammála um að enginn hefði nefnt að horfa heila bíómyndum fulla þyrlugaurinn en hann er ógeðsla fyndin í þessar nokkra mínútur sem hann er og það er hann eitthvað rosa gott dæmi um hvað hvernig aukahlutur getur leift sér allt aðra hluti það er bara aðra reglur heldur á aðra hlutur kafa þannig að auðvitað fer það bara eftir hvað sögum maður er að gera en mér veist allavega ekki leiðilega að leika aukahlutur ekki geta alveg fullist það já, snillt hvernig er samt að leika með þú veist eins og Ben Stiller og Adam Sandler og þú veist öllu svona, ertu ekki svona ok, núna þarf ég að taka mynd sko. þetta er Adam Sandler ég þarf að taka mynd núna sko Ertu búin að fara hérna, Það er mjög fyndi Ég hef alltaf verið mjög lélur þess að taka myndir Já, þú veist, mér er alltaf bara Ég veit það ekki Einhvern veginn fannst það sjálfum svo Þú veist, mér finnst ekki að taka myndir með fólki, ég bara Mér fannst sjálfum eitthvað svo óþægilegt að byggja um það Og ég einhvern veginn svona Æ, ég veit það ekki Það er kannski minna professional Er það ekki svona minna professional og bara svona herri, það er svolítið maður að fæna myndina Jú, en á sama tíma held ég engi myndi gera henni aðtöga sem við það, sko, ég bara þetta er óraunverulegt það er náttúrulega, ég meina eins og Adam Sandler eða, þú veist, Ben Stiller náttúrulega búin að fylgjast með Ben Stiller í gegnum allan hans feril þú veist, Reality Bites sem að hann leikstýrir ungur er svona eina af þessum myndum sem að mín kynslu og svona, þú veist elstuffið og svona skrefið eftir John Hughes myndirnar og mér finnst hann bara viðbjóðslega fyndir og skemmtlegur Adam Sandler sama sömu leiðis, ég fylgst mér honum bara síðan í Billy Madison og Happy Gilmore Happy Gilmore finnst mér bara eina að fyndustu myndum bara sem gerðu við veri sko. Og henn þannig ég, þú veist, þetta er óraunverulegt en þetta er En það er eitthvað frábært við það þú veist að þetta er bara ótrúlega venjulegt fólk og það er svo gott einhvern veginn að hitta fólk sem hafa verið einhvern veginn heimilisvinni manns alla ævi og hitta og bara komast að þetta er bara gott venjulegt fólk og það er rauninni ekkit öðruvísi við það heldur en þig annað en það á alveg subbulega mikið penningum og en þið viti hvað ég meina og það er ógæslega gott Það er bara, mér finnst að vera mikið blessun að ég fengi að vinna með og kynnast mörgum að mínum aðdáðan að góðum bara fólki sem ég hef dást að og notið að horfa á vinnu þess að ég fengi að vinna með því og veri í kringum það og það bara er ótrúlega forvitni En að það væri einhver ein manneskja í heiminum sem væri bara svona
heldur að væri einhver sem þú myndir þurfa að byggja mynd með, bara þú veist, einhver sem myndir hitta. Ég meni að það veri ein mannska sem er alltaf langa til að byggja mynd með, en ég hef hitt hana tvisvar sinnum og það er örgulega Jennifer Aniston, ætli ég þor ekki að gera það næst. en sko, hún er ótrúlega almennileg og góð manneskja sko, en ég veit ekki af hverju anskotan, en ég bara, þú veist, en þegar ég hitt hana fyrst, þá var ég ekki að vinna með henni, þá var hún að leiki bíómynd með vini mínum og ég var með gleru og ég hef sagt þessu áður, ég var bara sem betur var ég með sólgleru og kona mín var með mér og kona mín talaði við hana og ég var og bara labbaði og svo var ég bara, þú veist, ég var algjörlega starstruck, það var bara, ég algjörlega, ég gati ekki talað. Já, auðvitað, og þetta er Rachel og Friends sko. Þess vegna var mjög gaman í hittan aftur og fekk að vinna með henni að þá allavega gat ég haldið upp í samur að það vera eitthvað bleppi, en ég var mjög lélegur í, þú veist, ég bara þannig að vonandi bara vinn ég svona fjóru sem ég viðbótt með Jennifer Aniston og þá kannski get ég fyrir að haldið upp einhverju samur að allavega spurt hann hvað klukkan er eða eitthvað ég, já, en þetta er mjög fyndi, hún er svona eina fáin sem ég allavega er svona mjög, já, frekar mikið starstruck með. Já. J-Lo og Jennifer. Uppáhalds tónlistamaður sem byrjar á I og endar á Ingi Bauer. Endar á Ingi Bauer, já, góður. Sem byrjar á I og endar á Ingi Bauer. NGI og svo Bauer. NGI og Bauer. Já. Ok, þið verður að hjálpa mér nú. Þetta séast Ingi Bauer. Við erum búin að hjálpa þér nú. Hver er Ingi Bauer? Þetta má ekki, þú mátt ekki segja þetta. Nei, ég má ekki segja þetta. Nei, þetta er segja svona producer sem hefur unnið með, þú sem byggur til, þú veist hvað, neinilagiðir og na. Já, hann að, er það ekki það er ekki söngunir sko, það er svo áttan. Áttan, ég ætla að segja sjöan. Áttan, var hann í því? Jú, hann gerði, þú veist, lagið, beatið. Já, þú veist, ok, já. Það er það uppáhalds sem byrjar á þessu og endar. Já, ég get alveg tekið undir það, Ingi Bauer, uppáhalds uppáhalds í þeirri deild, já. En að ég bara segi alltaf sama hérna. Hver er að vera, hvernig er að vera með mest sexy rödd á landinu? Oh, það er geðvegt. Það er geðvegt? Já. Nei, ég meina, þú veist, þetta er bara röddin mín. Ég, þú veist, ég er mjög þakkláttur röddina mína. Hún er hjálpað mér mikið sem leikari og hún er borgað mikið reikningana fyrir auglýsingalestur og annað. Þannig að ég er mjög þakkláttur fyrir hana. Það er mjög gaman að vera með svona fallega rödd. Þannig að ég ætla bara að segja það er cool, það er fucking cool. Það er cool. Það er fucking cool. Hvað gerir þið? Hann er ekki svona, hann er bara, hann er búin að æfa sig ókvæmlega mikið, ég bara svo er hann með mjög ískrandi rödd. Ég er alltaf bara whisky, nei. Bara, ok. Nei. Er þá pappiðinn svona rödd líka? Nei. Pabbi minn og ég, við erum ekki mjög líkið svona útlitslega eða rallega. Pabbi minn er svona 1.70, grannur maður og fínlegur, eða þú svona mun fínlegri heldur en ég. Ég held að ég á ættir mínar að rekja til hans Jóhanns Rísa. Já. Og allir það sé ekki bara, þetta kemur einhvers staðar úr ættinni bara. Já, spes. Já. Þetta er þetta bara svona off-ball. Já, má ekki bara segja það. Já, ok. Segja það bara. Yes. Ég, bara, ég er frík. Frík. Já, þú leggst, ég var að fara að segja, já, circus freak. En þá hugsaði ég, þú leggst hérna circus eitthvað svona tamer eða eitthvað í hérna Fantastic Beast. Já, akkurat. Einmitt, já. Alveg rétt. Já, ég var farið yfir hann IMDb. Ég bara, Fantastic Beast. Ég hef ekki séð það sem mynd. Nei, ég horfði hann að svo vegna fattaði eftir. Já, þetta er hann maður. Já. Það voru að spes þegar maður fattar eftir á því sama mann. Ég veit að mér fyndi. Ég var að lendi þessu sko. Þetta, ég hef lendi að fólk þekki mikið og fattar svo eftir á að ég hefði leikið einhverju. Já. Mér þykir mjög vænt það. Það er nett. Þá svona leggstu þetta það vel að maður. Já, eða bara, þú veist, bara menn eru óundir búnir að vera að horfa að einhvern sjónvast átt amerískan og allt einhver darri. En mér langar að spyrja þig, þú talaði fyrir einhvern hérna BFG. Já. Þannig, hver var það sem þú talaði fyrir? Ég er ekki alveg viss. Minns karakter hétt Mate Masher. Og er hann svona stór aukapersona eða er hann, ég bara, nei, hann er bara einn af þessum einn lína í þessum hópi. Já, bara, já. Ég, þú veist, ég var í Kanada í
fjórar, fimm vikur að leika með þessu grúpu hjá Steven Spielberg í mókappi akkurat og það var alltaf bara ógleymanlegt, það var geggjað. En ég er ekki mjög mikið í myndinni sko, ég held ég sé akkurat bara með eina eða tvær setningu sko. Já, ég hef ekki séð þess mynd sko, ég er bara nei, ég, þú veist, ég ég, þú veist, já, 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 það er bara stundum með maður mikið með og stundum ekki. Já, geggja. Svo, hvað eru, tvær áttir, þrjár, fjörn, sex? Það er eitthvað. Hvernig fæ ég, já, flott skegg og þú? Hvað er sikritið þetta? Ég held að maður, ef maður vill hafa skegg eins og ég en maður sætta sig við það að maður mun fá rosalega mikið að háru um axlirnar og bakið. Þannig að það er svona skegg og lopapeysa, já, eða ekki alveg svona skegg og ekki lopapeysa. Ég myndi frekar velja ekki lopapeysu og bara aðeins minna skegg. Mér veist þetta svona, mér veist þetta ekki sexy að vera svona loðin á bakinu og svona. Já, ok. Ég er svolítið að þeirra að búa við það. Ég er svolítið að líti út þess að Robin Williams leiti út á sínum tíma. Hann var bara svona loðin bara hingað sko fram og bara neglunar. Já, hann var alveg. Hver er Robin Williams? Hver er Robin Williams? Hann að Mrs. Doubtfire. Já, Mrs. Doubtfire. Já, hann. Já, var hann loðin? Já. Ok, nice. Akkur, þú ert ekki að nota eitthvað svona eitthvað skin care og eitthvað svona dæmi veit að, nei, ég nei. Nota ekki svona. Ég er rauninni hef bara policy. Ég fokk ekki í hárinu og skegginu mínu og það fokkar þá minna í mér. Ég er með svona rosa sveipi í skegginu og hárinu og alltaf þegar ég er reynt svona einhverjum tími að greiða það eitthvað þá bara fyrir allt í klæsum sko. Vaknar bara morgun og ferð út. Ég bara gerir það. Já, og fólk horfir á mig og bara ég, Jesus, og ég stundum með svona, mér er alveg sama hvernig lít út. Ég man, það kom ekki að það var eitthvað frétt inn að það var á einhverju stóru einhverju hérna einhverju amerísku eitthvað svona eitthvað sem var að tala um þig eitthvað svona eitthvað hvað, þið noti eitthvað catchy eitthvað svona eitthvað you got a beard eitthvað, eitthvað. Já, hann að Guardian hann að fyrir svona hann að hvað sögðu þeir eitthvað huge, hairy og eitthvað sexiest man in Iceland. Já, já, ég veit ekki. Hjúnsinn her í hér. Ég veit það nú ekki. Ég held að, þú veist, Gylfi Sig eða Gunni Nelson myndi örgulega vinna mig í sexiest man á Íslandi sko. Ja, var það vital við það? Hvað var? Nei, jú, þetta var vital við mig. Jú, já. Þetta var út af fyrstu ófærð. Já, einmitt, einmitt, já. Ég, það kom fólki eitthvað óvart að svona stór feitukall var að leika svona hlutverk. Og þú veist, það er bara frábært. Ég er mjög ánægð með það sko. Ég held að og við erum farin að sjá það miklu meira. Mér erum mjög gaman að sjá, við erum farin að sjá fólk af öllum stærðum að gerðum, þú veist, við erum farin að sjá transfólk og non-binary fólk, við erum farin að sjá alls konar hluti sem að, neða hluti, alls konar fólk sem að í rauninni fekk ekki og hefur ekki fengið mikið pláss. Við erum að farin að sjá nakta líkama sem eru af öllum stærðum að gerðum og fyrirsætur sem eru ekki bara skilur. Yeah. Og mér erst það frábært. Ég er mjög ánægð með það. Mér erst gaman að heiminu sé að opnast fyrir því að aðar persónunir í sögunum okkar eru kannski líkari okkur heldur en svona óraunverulegar. Já. En aðeins sem ófærð, þetta heitir Trapped eða ekki úti? Jú. Ég bara heyrði að þessu bara daginn bara út af Ara Eldjár sem var að gera hann að Partum Icelandic í Netflix og ég vissi ekkert að það verið dundum sko. Er þetta mikið? Nei, það er ekki að djóka. Ég var bara, þetta er á BBC 3 eða ekki? Ég, BBC 4. Varstu ekki að segja þetta var líka einhvað Netflix? Einhvers þar? Jú, sko, með Sölva þá. Það er búið að sýna þetta út um allt. Þetta var náttúrulega varð í rauninni miklu stærri hittar í Bretlandi og Fraklandi heldur en að mann gat grunað sko. Það er einhvern veginn hennar allt innum var þetta eitthvað rosa hýtt í umræðinni í þessum löndum og svo var þetta sýnt á Amazon Prime og nú er þetta að fara held ég á Netflix öll, fyrstu þrjú sísónir að fara öll á Netflix okkar Netflix líka. Ég vona það, ég, það ekki ekki að að vera, en þú talað þá ekki fyrir eða talað þú verið kallað þinn eða þú veist enskuna. Ég, enskuna. Ég, er það? Ég varstu það, ég hef ekki hugmyndu það. Þetta verður ekki döbba, heldur það? Nei, það verður spes man. Ég bara veit ekki sko, ég hef ekki hugmyndu. Það verður satt gúl. Já. Ég hef heyrt döbbað útgáðan á frönsku sko. Það er mjög fyndið. Ég tala frönsku. Er það fengið einhver djúbrot af maður? Já, okay. Bara, já það, sko, í þeim löndum það sem að
allavega flestum þeirra það sem er svona döbbað allt þá er yfirleitt eitt alveg mjög miklu tíma á vinnu í að gera það vel sko. Já, já. Og fengi fólk sem er með svona líka rattir og það er svona kúl sko. Já. Herri, já, já, gerði það hérna opnaðu bara tvær, það er bara fínt hérna, varstu kláraði að verða leikari? Nei. Nei. Ég var það ekkit í rauninni bara fyrir en ég var komin inn í leiklistaskóla og í rauninni búin að vera það kannski ár. Ég var svona fyrst vissi ekki alveg hvað ég vildi gera og hvað ég ætti að gera og ég komst inn í fyrstu tilraun inn í leiklistaskóla öfugt við marga sem að þurft nokkra tilraunir og kannski sem betur fer finnst mér ég að hafa nýtt tækifæri mitt setna meir en fyrst var ég svona bara frekar ringlaður og vissi ekki alveg hvað ég vildi verða þegar ég var í stór og þannig að svona fyrsta árum mitt í skólan fannst mér ég ekki kannski standundi væntingum en í dag er ég mjög ánægð með verðleikari mér finnst það gaman og gefandi og mér finnst bara ég vinn í skemmtlum bransa með skemmtlum fólki og mér langar bara að halda áfram að vinna og vil, þú veist, hef aðeins verið að framleiða og vil bara gera meira á því bara framleiða meira og taka meira þátt í að skrifa og kannski vera að leikstýra og svona Já Þú talað það, að leikstýra ég las einhver frétta sem að tala að var það ekki eitthvað þú fannst þú ekki að tilbúin til þess eða ekki Jú, var ekki eitthvað svolítið Ég sko, ég leikstýri aðeins svona eftir ég kom úr leikstskólanum leikstýri ég herranótt og leikfélagi Vestlunarskólans og eftir þær reynslur þá bara fannst mér ég ekki vera tilbúin mér fannst ég bara ekki gera það nóg vel og mér fannst ég vera einhvern veginn að reyna að gera það og að vera leikari og ég þurfti bara að einbytta mér að því að vera leikari þannig ég bara hætti að gera allt annað en bara leika og það var bara eitthvað sem ég varð að gera til að verða betri í því að leika og mér fannst það munaði miklu það er einhvern veginn svolítið við þú veist, búum í heimi það sem er svona við gerum svona fullmikla kröfu á okkur oft við eigum að vera allt við eigum að vera sko stjörnukokkar og bestir í ræktinni og við eigum að geta þú veist, eisa skólan og þú veist, verið á gönguskíðum og átt hund og skíðum og fullkomi börn og þú veist, og þetta verður bara svona ókleifu fjalli og það er rosalega gott að öðru hverju er að staldra við og bara losa sig við smá auka hluti og hugsa bara ok, hvað langar mig að gera vel því að það er mjög margt til í því að vera sem að ég man ekki hvort að er hægt að heimfara upp á íslensku en að vera master vera jack of all trades master of none þú veist, mig langar allavega að vera betri í einhverju og ég þurfti að einbeta mér að vera betri leikari til að ná því hætta og leggja þá til hliðar þessa drauma að leikstýra að gera annað í bili en nú er ég búin að þú veist, nú finnst mér ég alveg komin að það stað, ég held ég hafi eitthvað fram að færa sem leikstjóri og kannski eitthvað að gefa öðrum í leikstjórn, skilur við ég skil Já. Og hvað myndir vilja leikstýra mynd? Sko, ég á réttin á einni bók sem að mér þykir rosa væntum sem að er Sandor bókin eftir hann Gyrði Elíasson sem að bara ég vona að ég muni gera sem leikstjóri einhver tíman sem þá mynd eða já, sem bíómynd. Bíómynd en í millitíðinni hef ég bara einhvern veginn verið svona meira að vinna í framleiðslunni verið að taka þátt í að framleiða hluti sem ég erst óbáslega gaman og ég er til dæmis lék í sjónvarsýrju með Víkingi vini mínum já, hérna sem kemur út í februar heitir Vegferð já. Og alltaf mikið að til að sjá hvernig það kemur út þar lékuðu með hérna manni ég man ekki hvað hann heitir hérna, hann er með svona gamall, svo mikið hár hérna þetta er elvalóa ég sá hann lék hérna hann einfaran hann að mannina sem bjóð hann einn já. Síðast einbúin eða, hann er að gísla á upp já, einmitt Er ég að tala rétt á það? Elvalogi, já. Já, ok, Gæin. Akkurat. Gæin, já. Gæin. Ég ætla ekki að senda að taka undir hans ég gamall, Elvar, þú veit, ungur. Hvað er gamall? Er ég eitthvað? Hann er frá klokk, ég veit ekki.
Hann lék bara okay, hann, þú veist, ég er að hlusta hann er svo álíka gamall og ég þannig að það er ekki gamall. Nei, fyrir ekki, ég meina hann sko, ég sá hann í leikriti þar sem hann var að leika gamla kall. Já, þannig, akkurat. Hann leika bara svo vel að ég er bara að trú þessu. Já, hann er semst í þeirri seríu. Þetta er svolítið skemmtileg sería því að Víkingur er svona, myndi ég segja, aðal höfundurinn af henni. Við áttum, fengum höfundina saman en Víkingur skrifar og þessi leikstýr það Baldvinni setu og við leikum okkur, þar sé ég leik persónu sem heitir Ólafur Darri. Já, hann leikur persónu sem heitir Víkingur Kristjánsson. Nice. Þessar persónur eru leikarar. Ég er algjör fáiði eins og þótt algjör fáiði og algjörlega hérna, ég er bara eins sjálfhverfur og ég get orðir og Víkingur fær ofta að finna fyrir því í þáttunum. Okkur fannst þetta eitthvað en þetta var ógeðslega gaman að gera þetta. Við skutum þetta á Vestfjörðum í sumar, þetta eru 6 þættir, svona hálftíma þættir. Og í þeim erum við kannski líka bara, við erum að reyna að vera smá fyndnir en líka bara að skoða hvað er að vera miðaldra og skoða vináttuna og annað. En hérna, ég hlakka mikið til, ég held að fólk muni sko, þá örglegt að koma mikið á svona bara, hvað er Ólafur Darri, er hann bara algjörð að fá, þú veist, það verður allir vitlausir yfir þessu, okay. Þeir sem er þetta að sjá þetta allavega, þetta er sem verður sýnt á Stöð 2 í febrúar. Nice. En ég hlakka mikið til, ég er að vona það, henn að hafi hefnast vel. Ja, við horfum allavega. Ég held við þetta er bíómynd, þetta eru þættir. Þetta eru þættir, já. Spennandi. Mér langar samt að spyrja þig, þú sagðir í Sölva podcastinu að hann sagði að hann vildi leikingu vondakall. Já, vondakallinn. Og hann setti inn á Instagramið sitt eitthvað sem að við varum með sorgleru og svona eitthvað drast. Ert þú í því? Lekur hann eitthvað vondakall? Ekki á mér. Ekki á þér? Nei, ekki okay. Hann er að leina þér. Hann er eitthvað. Ekki ennþá. Hann er eitthvað. Hann fær við örugglega. Ekki er eitthvað. Já, við skrifum það svona coming soon og svona, hann var í einhver svona bóadrasli, ég veit ekki. Við skrifum með eitthvað svona grínhandri þar sem hann er svona vondi kall. Það er alltaf fundið. En það er bara gaman að því. Síðast spurningin hérna í fællar spyrja. Hver er uppáhalds íslenski leikarinn þinn? Já, hver er uppáhalds íslenski leikarinn minn? Ég held ég get ekki valið bara einn leikara sko. Það máli eru marga, það er marga uppáhalds. Já, þú veist, ég mun á það, maður vil ekki móka neitt, skilur. Meni, já, skilur. En að segir bara allir. Já, allir íslenski leikarar. Segir bara ég. Nei, ég get alveg sagt, þú veist, ég mun að það er fólk sem að hefur svona inspirerað mig í gegnum minn feril. Þú veist, ég mun að ég hef oft sagt að Ingvar Sigurðsson hefur inspirerað mjög vel. Svo myndi ég segja bara Krispur Kjeld, Þorsteinn Gunnarsson finnst mér frábær, Jói Sig leikari og Lolla sem að það var leiki hennar mömmur og pappa, Siggi Skúla og Margrét Helga og veist, það er eiginlega ógeðslega mikið að góða leikurum til sko. Mér finnst hennar Bjössi Tórs frábær leikari, Þorsteinn Bachmann. Mér finnst bara í rauninni almennt ég vera útrúlega heppin af því að, og ég held kannski að við Íslendingar föttum ekki alveg að við eigum alveg ótrúlega gott listafólk með að við hvað við erum fámenn. En það er bara þannig að við erum í rauninni með miklu meira af listum heldur að væri nokkuð tíman eðlilegt í svona litlu samfélagi og það meina ég, þú veist, bara tónlist og kvikmyndagerð og leikurar og myndlistamenn og svo framvegis að mín reynsla er svo að leiklist og að önnur list á Íslandi er á ótrúlega háu plani. Þannig ég fæ aldrei einhvern rosa mun ef ég fer til útlanda það sem að maður myndi halda það sem hefur verið að velja úr sko miljónum manna að ég finn einhvern rosa mun þegar ég fyrir vinnuna þar heldur en ef ég vinn á Íslandi, skil ég hvað ég menna. Mér finnst hennar gæðin á vinnunni hennar á Íslandi vera bara jafnast á við það besta í heiminum. Já. Ef það er eitthvað sem var svona er okkur til vansa á Íslandi bara, það vantar aðeins meira fjármagn, það er bara þannig. Já. Til að standast fullilega þann samanburð og þá meina ég bara sko í rauninni öllu sem er utanáliggjandi bara tækni
og hérna effektum og öðru, að því við bara höfum ekki peningana sem þarf til að eyða í það. Já, við getum ekki gert Avengers mynd sem að stæðist sko tæknilegan samburð við Avengers mynd, en sko leiklistalega séð eða tónlistalega séð eða annað eða tökulega séð og höfum við allt þetta fólk. Þyrftum ekki efast það. Það er bara eins og við höfum frægjast að banna þátt breyni var... á Latibær. Já, akkurat nákvæmlega. Það var alveg fara bæst að þeir hönnu tækni sem var, já, sem var notuð í Matrix. Mandalorian dag og... Nei, Mandalorian, fucking, já, ég ruglaði þessu hérna, nei, það var fólk sem vann í Matrix, fór í Latabær dóti, já. Og svo bara, þeir rák Magnús bara rakti, þau gáti í geta þessu íslendingandi. Allan ekki á budgetinu, skiljum. Nei, ég, hérna þú veist, við erum með ótrúlega flott fólk og það er bara eins og sé, mér finnst hérna, mér finnst engin munur faglega á vinnunni sem gerðir hér og þar. Þú veist, allavega ekki eins og manni finnst manna gæti átt von á. Mér finnst hérna gæðin í mótleiknum og leikstjórninni og allri umgjörð bara standa samanbörð við það besta sem gerist í heiminum. Eins og bara í podcastinu ykkar. Já, takk fyrir það. Já, takk fyrir það, maður. Vissu, já. En hérna, talandum um uppáhaldshluti, uppáhalds bara, já. Þetta var alveg myndu að ráttu núna. Nei. Það er ég ætla að færa umræðinu yfir í hérna uppáhaldsstaðin þín á landinu. Já. Uppáhaldsstaðin minn á landinu. Sko, ég held að uppáhaldsstaðurinn minn sé alltaf Djúpalónsandur. Já. Það er eins gott. Ég elska þann stað. Það er eins gott þessi. Er það þínu uppáhaldsstaður? Nei. Að við fórum að í sumar. Já. Og okkur langaði að gefa þér. Já. Hérna tvær myndir. Okkur langaði að gefa þér hérna ekki svo. Er þið ekki að djóka? Nei. Okkur langaði að þetta hengt þetta eitthvað svona þess. Ég, vá. Já, snýri veitt, já. En heyrðu mig til Sölvapokastinu sem bara erum við. Vá. Fyrir ekki bara því að þetta er svo í landslags. Þetta er ógeðslega flott. Já, er þetta tjók, takk. Ekki máli. Þið eru nú meiri krúttin. Ok. Það er að tjóka. Þeir eru massa harðir. Við erum massa harðir. Líka já, krútt sko. Við erum best hennar. Sætustu krúttin á Íslandi. Bara eins og þú veit Gunni Nelson er krútt. Já, Gunni Nelson. En þetta var svo góð hugmynd og þetta vorum við eftir aðstæðanum og vorum búin að heyra og sjálfa bara að þetta verið geggjað. Takk fyrir þetta, mér þykir mjög vænt um þetta. Ekki máli. Sko, Ísland er svo sérstakt place. Það er í rauninni, þú veist, ég held þú getur fundið öll landslög á Íslandi, þú veist, all landslag á Íslandi í til dæmis Ameríku eða í öðrum löndum, allavega mörgum þeirra. En það sem er svo einstakt við Ísland að þú hefur svo margar típur á landslagi á svo litlu svæði. Já, það er svakalegt. Þú hefur eyðimerkur og þú hefur sko ísjaka, bara ís, já, akkurat, ís, hraun, þú hefur hérna bara ótrúlega gróin og falleg landslag eins og bara í kringu Vík, það sem að þú veist, fjöllin eru bara það er bara gras upp á fjöll og yfir það. Já. Og hérna, þannig að það eru staðir á Íslandi sem er svo, það er þetta nálga svo mismunandi landslag og svo stuttum tíma. Þannig ég með Djúpalónsandur kannski bara á einhvern hluta í hjarta mér líka bara því ég tengi hann við, þú veist, bara við líf mitt, þetta er svona verið staðan. Ég fer ofta á Hótel Búðir sem ég þykir mjög væntu sem er rétt hjá. Já. En það er ótrúlega gaman að ferðast Ísland og til þess að í allt sumar var ég, þú veist, ég var mikið að ferðast á Vestfjörðum, var að gera þar bíómynd og sjónvarpsþætti og þar fannst mér ótrúlega gaman að vera, kannski sérstaklega á Þingeyri. Mér finnst Þingeyri alveg óbúslega fallegur hluti af Vestfjörðum. Það er ekki eitt fjörðurinn hana? Jú. Já, það er gaman að fyrir sundlegan þar út um allt hana. Já, og það er bara, þú veist, það er einhvern veginn við fórum að sindum í sjónum og það er þetta að gera ýmislegt að það var ekki mjög hlýtt samt. Nei, það bara eins og djúpi. En það var hressandi. Já. Það var mjög gaman. Sundlegar. Já, hefur þú farið hann að, hvað heitir það, hann að við fórum hann að sem maður getur í bát, svona potti. Já, hann að Eskifjörður. Við hlýðin á því Eskifjörður fyrir austan. Á, ok, þá verður þetta eitthvað.
Þetta er svona rauð hús sem maður gistir í. Rauð, fullt á rauðum húsum. Voruð þið á Vestfjörðu? Já. Þið voruð á Vestfjörðu? Nei. Nei, við vorum hann fyrir austan. Þetta er austan. Ég skil ykkur svo vel sko. Ég er rosa mikið hann. Austur, vestur, norður. Menn hlæja mikið að minni íslensku landafleikku. Flateyri er fyrir á Vestfjörðum. Ok, það var ekki. Þú ert raunin með Ísafjörð og svo keirur gegnum göng og Eirar. Fyrir það hæri þá er Suðureyri, fyrir utan Ísafjörðu Bólungavík, svo er Flateyri, Þingeyri og svo fyrir neðan Bíldudalur, Patreksfjörður og Tálkanfjörður. Það er hliðin á Eskifjörði, hlýður að þá ertu fyrir austan sko. Já, við vorum það. Það er, já, við vorum það er geggja, það eru svona hús sem að gistir í svona mjög fallega, og ég meni ég fór á hreindýraveiðar í sumar og vorum þannig á svæði eitt sem að næri inn í frá Egilsstöðum og bara alla leið, já, langlegin á Vopnafjörður, bara lengri Vopnafjörður. Þar, þú veist, til dæmis bara það var ótrúleg lífsreynsla að sjá bara eyðimerkur og svo bara mýrar og gras og þetta er bara allt innan sama, þú veist, kannski sömu 50 kilometan þannig að milli. Það var stórkostlegt sko. Ísland er bara gegja. Það er gegjað. Nei, það er ótrúlegt land. Já. Það er ótrúlega lífsgæði að fá að alast upp hérna og vera á eyju, ég meina til dæmis í heimsfaraldri, það er svona auðveldur að hafa stjórn og heimsfaraldri með maður er á eyju. Þannig að þetta er gott place. Allar þess að eyjur eru með flottast landslag, þess að Hawaii er með fáralegt landslag og Ísland og svo þannig að Tasmaníu fyrir utan Ástralíu, það er ógeðslega flott landslag. Það er alveg. Hvað finnst ykkur að COVID hafi svona kennt ykkur persónulega? Gunni tölvuleikum meira. Já, en kent mér á World War 2 þetta. Já, kent mér á nýjastölvuleikum. Ég svara fyrir mig, ég held að sko það sem COVID hefur kent mér er að það er allt hægt. Já. Mér fannst kannski fyrir ári síðan að óraunhæft að fólk vildi minka flug mikið eða þú veist, ég var algjörlega hlindur, þú veist, ég er mjög hlindur umhverfisvernd og minka losun hennar kolefnis og svo framvegis. Mm-hmm. En ég bara kannski hafði ekki trú á að það væri hægt að gera neitt í því í svona stórum heimi. Mm. Nú höfum við aldrei séð að það er bara algjörlega hægt, það er allt hægt. Mm. Veist, við bara lokuðum bara flugvöllum, settum bara alla flugvöllarnar og lentum og bara settum það í geymslu og ég er ekki að segja að það hafi verið gott fyrir fólk, þú veist, efnaðagslega, en við sjáum að það er algjörlega hægt að taka stóra hluti og gera stóra, taka stóra ákvarðinu ef við bara erum til í að gera það og taka þá efnaðagslega kostnaðin af því. Og það finnst mér, það er gott, góð áminning, því að það segir okkur að við þurfum kannski í þessum heimi að taka ákvarðanir um hverjum erum við til í að fórna til langstíma svo að við getum í rauninni passað upp á að fólk sem býr á Maldivegjum eða sérstaklega fólk sem er fátækara út í heimi þurfi ekki að missa landið sitt undir sjó eða búa við akkurat þessi hræðilegu náttúruhamfari sem hafa verið í gangi. Mm-hmm. Ég held að það held ég sé stærsta svona stóra samengi sem ég hef fengið út úr þessu, en svona meira persónlega leveli þá bara hefur verið það yndislegt að fá að vera heima. Ég hef búin að vinna svo mikið í útlöndum, að vera heima á Íslandi með fjölskyldunni sinni og að fá að vinna á sínu eigin tungumáli. Það er maður er búin að gleyma bara hvað það er dýrmætt að geta notað sitt eigi tungumál og fá að vinna með kollegum sínu hérna heima og umgangast fjölskylduna. Já, það er ekki ekki en þið? Læra, COVID að skóli er ömulugur í fjörgjörsli. Ok, það er mjög praktíkt, ég drúi því ógeðslega vel og maður lærir minna ef maður er fjörgjörsl. Ég er svona að kveika tíman og svo svona jú, kannski einhvern veginn smá svona kick, þú veist núna er maður ekki að gera neitt, þannig maður er meira svona þegar kóti búið þá allir maður að gera kannski allir að nýta og njóta í meina. Hvaða skóla eru þið? Við erum FSU. Í FSU, Fjölbrautaskóla Suðurland. Þessi mér finnst eiginlega mjög leðilegt og, þú veist, fyrir ykkar hönd
mér fundist mjög eiginlega freka glata að menntaskóla árunum skildi að verið eiginlega fækkað úr fjórum í þrjú. Ég held að það hafi verið bara stór mistök og mér finnst að menn ættu bara að hafa hugrekki að láta það bara ganga tilbaka. Á ástæðan er svo að þessi ár, ég var reyndar 5 ár í menntaskóla því að ég féll í fyrsta bekk í MR og í minningunni þá var þetta alveg ofbóðslega dýrmætu tími því að maður er svona eiginlega fara úr því að vera barn yfir að vera fullorðin og mér finnst að maður megi bara að fá tíma í það og hluta því að vera í menntaskóla er að skemmta sér, það er að maður er svona fyrir alvöru að fara að kynnast hinu kyninu. Þú veist að það er bara svona að ég skil ég hvað ég meina, það er, já, er einhvern veginn svona, ég held að einhvern veginn í leit sinni að skilvirkni að þetta geta 3 ára, við þurfum ekki 4 ára í þetta, að það, þetta er ekki, snýst ekki bara um skilvirkni, þetta snýst bara um svo margt annað líka og mér erist ömulegt að þið og ykkar kynnslóð er í raun að missa af tíma bara í að umgangast hvert annað, að fá að vera á böllum og fá að vera á spilakvöldum og fá að stunda íþróttir í friði og fá að fara í rektina og að því að þú veist, skóli er ekki bara einhvernir og að læra á bókum. Nei. Og þannig ég bara segi fyrir mína hönd bara ég, I feel your pain. Ég bara vona að þetta sé eitthvað sem að þið fáið tilbaka og, já, já, og leiðu allir eru bólusettir á bara, þú veist, þú bara hópsleikur í FSU. Já, hvað segir þið? Ég heyr ekki hvað segir. Ég sagði hópsleikur í FSU. Já, hópsleikur. Já, já, hópsleikur. Mér finnst svo hópsleikur. Mér finnst svo skrítið, þú veist, allir kemur eitthvað nýveira með. Mér finnst svo skrítið að þú veist kennarar alltaf reyna að fá aftur nemendur bara í skólanum bara strax alltaf þegar allar reglur aðeins búin að en þú veist af hverju ekki bara klára fyrst önnuna á í fjarkennslu þannig við getum verið kannski lengur í skólanum. Og þú veist, ef þú veist farið fyrir kannski í skólan án þess að þessi veira verði einhvað alveg farið mikið vandamál. Já, já. Ég meina, við virðumst vera að horfa svona, við virðumst vera að sjá fyrir endan á þessu. Já, já, sem betur fyrir. Þú veist, ef það gengur allt upp svona bólusendingarlega séð þá myndir maður halda í lok næsta árs í síðasta lagi að búa bólusetja nógu marga til að við þurfum ekki að hafa ágæra þessu lengur. Já, eins og ég segi, bara, mér fannst menntaskóla árin svona, það bara lítið tilbaka, þetta eru árin sem að maður lærði alveg óbáslega mikið um sjálfan sig, um eitthvað af því sem að kennt í skólanum lærði maður, en líka bara um sjálfan sig og eins og ég segi, um hitt kynið og þarna stegi fyrstu skrefin í leiklistinni og þannig að þetta var óbáslega dýrmætur tími og mér er svolítið leðilegt að hann hafði verið styttur niður í 3 ár og ég tala ekki um þeirra líka að menn sitja upp með það að þeir fá ekki einu sinni að njóta þessa félagslega hluta, það er bara í rauninni skólin, bara á Zoom. Já. Og ég skil alveg mjög vel að sé erfitt að einhvern veginn að vera mjög mótiveraður að vera á Zoom þegar maður getur verið bara í PlayStation 4 fyrst maður á ekki 5. Eða bara kveikt á tímanum og svo bara svo aftur og ég kenna alveg að gera það einu sinni að til þess ég vona bara þetta komi fljótt og þið fáið þennan félagslega hluti aftur. Já, já. Sem fyrst. Það gerist 100% en jú, það gerist öruglega. Ég fáum þetta alltaf aftur. Já, já, já. Ef að taka bara svona lokin, hvað hérna, hvað svona ráðmyndir gefa nýjum leikurum eða svona fólki sem spáði vera leikarar eða er eitthvað nýbyrjuð? Ég held að bara, ég held að sé þetta að gefa sömur á til þeirra sem ungra leikara eins og bara til allra ungra listamanna. Að vera listamaður er, það er mikil vinna, það er erfitt starf, það er stundum vanþakklátt starf og það er svolítið starf eins og við vorum að tala um, það er starf svona oft hins óáþreifanlega en það er alveg ótrúlega gefandi að fá að vera listamaður og það er kannski ekkit endilega rosalega gefandi fjárhagslega, ekki nema maður sé mjög útsjómansamur og kannski praktískur, en andlega er það mjög gefandi og ég myndi rauninni aldrei letja neitt til að fara út í listrænt starf
svo lengi sem menn eru meðvitaður að þetta er erfið vinna og það eru margir hituna og það er ekkit allir sem að kannski fá þau tækifæri sem að þeir eiga skilið sko. En ef að fólk tekur slægin og vill gera það þá bara eins og sé þá er það ótrúlega gefandi. Já. Þetta eru frábæri lokaorð hér. Já. Ég segir bara takk fyrir podcast. Já, sko, takk. Er takk, þetta var ógeðslega gaman. Já, þetta var fárulega gaman. Nú erum við að fara að hittast eftir ár. Yes, já, 100%. Takk ég viðtala eitthvað aftur við sama fólki. Já, nei, bara, þú mátti ekki koma. Stopp. Oh, damn it. Þú bara, bara þeir sem vilja koma sko koma. Þú verður að borga inn bara á. Ef að segja eftir ár og þá get ég farið við Spotify listan minn. Endilega. Og getum við sé, ja. Þá getum við tala saman hvað er búið að gerast á þessu ári og hversu þið eru búin að vera brillera í skólanum og. Ég mæli með að fara Spotify að kíkja á M&M sko. M&M. Nei, tippið er sko. Ef þú ert eitthvað down, tippið er sko. Tipp. Já. Ef þú líður eitthvað down, já, farðu þá í burtu hérna og hlusta á láttu þér líða vel eftir stjórnina. Já. Hefur hlustað? Það er frábært lag. Frábært lag. Það var allir hlustað áli. Þetta er íslenskt lag. Ég var bara að finna þessu ári sko, var bara að ekki að laga með djölu. Svo ertu bara búin að spila PlayStation 5 alltaf og. Já, herru, svo þurfum við að hendi í. Það er hálf fínt. Við verðum að spila það saman. Það væri geðvikt. Já, það bara, þegar ég kaupi PlayStation 5, ekki þú. Já, ég er bara að spila eitthvað Call of Duty eða Cold War eða bara einhver fáránlega skemmtilega leik. Gleymum vel. I love it. Þannig, hey, já, við erum ekki að gleyma hérna. Viltu ekki segja bara svona að við byrjum svona eitthvað svona það sem við segjum alltaf með gestunum, þú ert að hlusta á tvo fella. Svo spilum við þáttinn í þessa kameru. Já, segja bara nafnið, sérst, ég heiti Ólafur Darri og svo ég heiti Ólafur Darri. Ég heiti Ólafur Darri Ólafsson og þú ert að hlusta á tvo fella. Svo kemur hann. Okay. Það segja bara takk hérlega fyrir okkur og takk hérlega fyrir að mæta því ykkur heiðis. Takk, þetta var mjög gaman. Takk fyrir að koma. Og takk fyrir að horfa. Já, takk.